ai Wale lea uma I le ala Sila sila maya ia I nei mea ua o whai O lalo I foretu unga mau o te tāu atu Ua o fo I mai ai Umatu o si o uola Fasia ita I whaiti o ngā Ai mo oe o te le Ia, talofa lava le po ia maununga o le whaafonga tāpua ia e mo se fo le sila mai mo le tātua tunu. Toi titi ale lei a tōtoa le lei. Ia, mamanino mai ei lau wa ai ma lau sila. Ia po fea lava le tafa o le lalolangi alo o mwhai o le e mafuta mai ai. I le amatalia le nei o le tautua mo oe, le si ufonga o Samoa, le radio Samoa. Se fulu lima I vatolu a mo I au kilani. Ia ma le polokalame ia sto na I te itasi. Sa vea ma le tano ava ia ma le whangawhao ia Teresa. E te maua ai le sao. Ia e te maua ai a e le wharii. Ia e te ata, e te fia. Ia e alua wafo ia ka nguru ai lisi kaimi. Alon soi fuamuria. Fifia e whaatala whaatu ma le anganga. Whaafitai I le atua. Sa tātou vala fo I le la aso. Ia pa le lava I aso. Ia ono le tuang tulanga fo I meo tutuangia lema alofia ia o whaarewelawe o ainga o le tū ma le ala ia o mea lava whapena ia e whaftai le lofo le tua whauntai mai lau tau soifua ia whapea fo se malosi o le au na nei o tātou whelua ia I lumo le nuu ia e le o tua o le nuu e te tanu o I tangata ia ma whaalongo I nai le leo I rama ma wa ai ia le loi matapa ma le loi whonga malingi ia o le anga le lei o le tua o tafi e sea ia mala ma le au pongisa I le whaafonga tāpua I le tunu ma le soifua ia o le ua tātu toi wheloa I fo I malama o aso le lei e mo I le wila lau le lei e le o le wila fasia ia upu e masandi ia le tunu o le ua sfulma le 5 minute o te ele tūnai sfulma le lua whaaftitele le sunga a sau le li fasala lau sa ia tau avel tātou ngā ruenga le vaso o se ima vātu nei whaafte atu se umanu le uso a fasala lau o lo o whaia le ngā ruenga le insinia wa ia wha maane ia ma wha au le lei atu ai ia sa vele nei aso lau tau mai moa ma le sila mai ia vape nao na whai le mea e whetā pai ia pe upo e masani na whai ma lai whetua na I ma to'o whetua na I o le atunu ia sau lisi koko o waku lisi koko o aluku lisi malai tu lisi malai e fa penda le whainga le mea ia ma le to o ali ua pupu solo ia meo malai o le atunu I le mea tu ai le to o le to o ali a te le tua ia e le ma whailava o na tua winga masani ia ma upu masani o le tātou vāna nofo ia ua foi pa ia wha le tua malu I feoi o le tala le lei e le ngata I Samoa I Samoa ia whapena foi lo tātou tunu ia maso se tafo le lalolangi o lo whale le malu ai le au whainga luanga tutofi o le tua malo whai o le whaiva o le ainga sārevi i o tō whaiva ma malu ma whaiva pa ia a lo o wha no manu a wāse manuia o Samoa ia mana tupulanga whai ai e re ngata fo I le dei tunu ia so se vaenga la fo I ole kelope ia mo tātou tunu pele I Samoa mo lana whaamuli mai lau whanua me ele o le tunu pele pa tulo fo I le dei tae ao pa ia ma malu le malo le ngata le fio lau fionga le konsula a wao lo tātou malo tuto tasi Samoa I New Zealand nei ia maukilani nei lau fionga whaalutoi ma lau au waa ia whapena fo I le fionga le konsino le tātou malo. O le whaululunga lava nā o ngā ruenga wha misiona fo I lea. Ngā ruenga a le tātou malo. I tofinga e whai e tunu ui whafo. I ona ampasa, ia whapena fo I ona konsula ma komisina. A talo whatu lau fionga le batua le asi. Ia po le sunga fo I le pali tele Tom Scanlon ma le faltua ma le nofualo ia mai se fo I
pa ia mavalunga le au alwenga lo tuaina lo tātou tunuu i le laumbua i Wellington. Ia whatalo whawhoi. Ia mawhatalo whoi pa ia whainga malo ni tunuu o New Zealand. Ia ua vea mo tātou aingalo na lua. Sile fionga ile tamaitai i palemia malana kabineta. Ia whapea fhoi sui sufono ua lautongi ai alo matama whanau o Samoa mo le Pasifika. Peo na iei fhoi le fionga le li whaipule o le tātou. I tu malo i mangele ia o le minsta fo i le nao mta o tumoto le Pasifika maisi la fo i tu tino le malo i la fionga Honorable Tofai Su'a William Sio talo fatu le tato por klame i la fionga mo le fitua mo le aingali ia be se fo le mamalo lo to official o to tuina Samoa ia e le ngata ilea o isi suis fondo ua i to finga fa minsta ile whainga malo le fionga le tumaitai, the Right Honourable Jacinta Ardern. Ia Samoa, pe ono foi atu, ele toi paupauina whaatupelo e taula fonga o pa ia mau mamalu, sautua whawhawha i o papa le soloma, le whala le ngai. Ia, o te whaatulo foi i le tātou wānu nofa waili poi, nei pa ia ma nei mamalu uma o ainga, ainga we, ainga papa, ainga tula ti, tula ta whai toa, ma ainga na tu ta whai whāwhoi. Ia, a wā le tau singa wā tele, ia, o le pa ia wale usonga a tu muma pule, ia te o tau o tama, ma ainga, o ainga whoi, ma tama, ia le ngate leo le tāpua inga, ainga le tai, ma le wā o fonti, o tama le manu o tele, ma to o le whale ula, ia ma le whale ngafuru, le la au na mutasi ia fa pe fo le no fa pu ia te oe a tutuila mamanua le tu mua le motu talo flava la auto onda le nei so ve pestata malelangi le lua ia li se yuli le mali toa Al Harrington tu munvao tangalo matua la vea malole langi mama le langi matafi fa mo o lo manuia oe malauta po na mai lo va yaso na mai le vavao le covitis fulmaniva ya tu mumusu ya tu leo o falongo tunei pasi el cabinet le po e tali tu laono ile taiao le sa ua matala no tanga o le level 3 ya po o le vaenga lo tolu le malusi angana na o le vavao o le tatou se e loa i le level 2 mantua la level 2 level 3 le tatu te ne na to sfuluta ngato fala putonga fo e mawhai ona mua i se nofuanga e tasi i le teimi e tasi o le teimi le nei ia taiao tali tu lai ono i le taiao ia wala whai fala putonga to se lag ana ia fo le na aftai i le atua i lo nanga le lei ia o lo tato usi tai i teimi uma e au mai ai ia le avea i ua toio sofa ia tātou le whanmai ai lale e whanmai le COVID i ai lale mea tau o le variant o le mea tau o le variant e tusa o le ngalu lona lua lea e o sofa i mai ai i le whapeo se whanepeo se o se si whamai e malo si atu nei lo le COVID e uso whamai nei au la tātou te no fua ai ia to anga pea e fufuru ma tatafi o au ase man tu ule me ole fia kisi la towia ia tau mamao mai le me ole fia fusi io aua se a fa longo to le fai mai le me le pare mia ku umeanga au ole fia na ngai vave tele na spread le me fa pe tu sustai ia fo i lapta inga ia o te loa lava. O le tali, whaingo fia na tātou te atua whanma, e le whanma, na tātou whia mua, le whau tātou toi whia, ia le whau iwa toi tūlai mai. O le tali, o le usi ustai, sili le nā, e le ngā o le manutangi, o le mamoe po. Wha umai whae, oi pa, talo whatu ta mamu tina matutua,
Dai au paanga tuotino e le ma foi na whaangaloina o tau I vai aso uma ma taimi uma. E bof pa o tatalo se umano. A o tatalo fo I ele ma whai na whaangaloina ta mamti na mātua. E o malona whaamanuia o mātua. Whaasolo ma lau whaamanuia. Le tua e lofa I ta mamti na mātua o le tunu nei o Samoa. Po o New Zealand, po o Samoa, po o whea lava le tafo laulangi. O lo o te talo mai ei te mamti nā mātua le tunu. Ua leo te whatu sao zeuman. E ei te mamti nā mātua e whaatele atu no te talo I le aso ma le pō ma le ao. Na ilo oisi whai au. Lei tu lo whai au o langa e ko kele o whai au. Ai na wha moni fo I le tala. A leisi whai au I te au e sao lele au e sa whea. O le to ina o molona pese talo lo matua. Alo na fo I pese lo matua te talo lo to ina. Ia e mo fo ina inu ala fo la au ma se la sangwisi ia ko ka kalo fo mo ko fa fitai kalo fo me sila nai te au lo tau ya malo o mai ia le to tele mal lo tato ai ngolo lunga ole up you falling the Facebook page if up for ia le tato YouTube channel wa tala fa tu se mal tano avayat o le nei tau ava mua le tua lo na lofa mo lo na anga le lei ia fa pena fu le na tapa se puta mafa se ava ia awale fa fonga tapua I male sila le tunu le nei aso ia madisi fu tato malo fa lo lo ngia pe amo mo se tai fa tai o le o mo fa tape fu le pare bene la to ia wa tai talinga fu mata le vava ai le fa longo I meu o upu mafela fu inga ia le la wa malo lo ta ape nei le pare bene te le ale te bila tātou tala noa I mea sātu tupu I tono le pāremene. I le 5 le ono vai aso ua tuana I atu. Ia, o pēwhea na vai whapena e maarie, ia e mawaile ata, ia e le mautonu wailo a mawhauwhau. Ia matau a foi. A foi lea o peu kaulea ngai malou. Talo whalama. So e sau se io usile atu fiti mahunai awe te si te fia lune ai Matuai se ala maya sa ili le tama o tafau ia pia ile taulanga su e ane sa ili ane I vaitele ai ale ai o te a ese ma ele amu ile lupe faiona apau ai ana o au o lele atu mato e sau io uasia le atu fiti mahonai awe te sie te pia lune ai e uina mawa lo no ile mai ele o vai wali fo mai so agapeia ile tatalo so atasi ele le ona Natali, amu ile lupe
awe tasie tafia lune iai o abuile lupe vaiona apa ai ana oa ulele atu matu esau seyo sia le atu fitima mafundai awe tasie tafia lune iai awe tasie tafia lune iai awe tasie tafia lune Midalali. Teu. Urala. Lali. Ha. Ay, mali ay. Urala. Okay. Samay, banda bagong nagdalamanda dahil makatangin
ole na, le whawhiwhianga mai I le awhipese ka penda. Le nei fo I vaenga le tūtua mo ele si ufongo sa mo le radio sa mo sfulu lima I vatolu a mo I au kilani. Ia, masa vea pestai le nei fo I asto nai. Le asono le nei o le masina o mati wa tātou tūlanta iai. Ia, mai ele o toi mamaho o na halo leo le tātou tunu I Samoa. I lana whainga filifilinga lau tele le tunu mo isi te fou o le malo, le paia inga lo dos full mar fitu. Fatalo fatu lau fionga. Muli anga tele malia moro, o lewa tele aso tatu tele whiloai, tal tono lo manuia oema le ainga foi I Australia, ia po Brisbane, ia po foi po Melbourne, po Sydney, fatalo fatu le tanto po le Kalambe, ia te oema le whanau lo fionga, muli anga tele malia moro. Kaleta pepe aso lupe, talo falava tula e pa inga lii, ia whapea foi ia peni ta milo. Lolo sai fumbunui o lo whafonga matapua mai I Brisbane I Ausetalia. Olifa ngā ono, a lole sai fumbunui ia, o lo mafuta mai I le Crown Plaza. O febe I le Crown Plaza. Sopo sala, tala falava, listening and tuning in from Melbourne, Australia, fa tala whatul tātou po le Kalambe, sa pati tuala. Lola sai fumbunui Peter Stowers, e le mawhai haringi kanga ko Peter. Stowers lo whalongo mai, I think, ko Canberra, po Adelaide. Simi Sale Sulu, talo whala, malolo sai fumbunui tuning in and watching from Los Angeles in California. Talo wha to you, Simi, o Lafi Yelome Asuna, Brisbane, Australia. Talo wha tu malolo sai fumbunui nei fwoi vaenga. Antonina talo pau, talo whalava, malolo sai fumbunui o fale ofa ki tonga va ai Smith ia alo va tfoli tato por Kalame ia te oi sisi atul tato por Kalame I fale o tanga te matutua ia mama mauta ngase alo fa pitoa ona tausi ai o tato te mam tina matutua ile ne foi vai ngale au unanga mre tutua mo oi ia a fai fo I lo e fa fonga mai le ngā Mautanga ngase Waitakere, whatalo fatu le tatou por Kalambe, o le mautanga ngase North Shore, o le mauta ngase ma le whalau tangata matutua, so se vaengala wale I au kilani nei, I po au kilani foi. Middlemore, whatalo fatu le tatou por Kalambe, le whai lawana whaangaloina o tau, tal tonu o lo angale leilo tatou te pa au sili le langi, ia mapa ia tu foi, fa malolo ia te utou ti ngā I whalefu mapusi o tō whanga ngase ese ia o le tangata matua o sau fōi le teimi o le matua ua po ia ngofie I meo ngase o le tino ia ai te talo ia pa iatu le angale lei o le tātou ta mā I le langi lona mana whaola le mana e whawhile muai ia langona whaingatā o le tino matinga ia e tau wala tu e li imta mai tai fo mai, o li imta mai tai tausi mai pasi, ia o le au so a ai, ia o le au tu le ioti, ia o lato umalawana. Tō tele o uo e ngā rurua I le ngā ruenga le na, maliu los tangata, ia o na e alula ia le wala au, ia le a fo I le tangata le sau le undertaker, e sau ave, ia le tino maliu, e la si teimi e oira wali I e tu le atu se o matua po se toia ina vo le lalo a wae oso tu le lifi na alu I lalo I fale mai u masani o walu e alu I o le moek fo le po o le fale tu waitino maliu fatal tali ai ia a tapen penanga a inga fo le moto sauninga e la le wala e ke la kwa o ku le ko nga o lau maliu inga e ke I la si fa matala le te ile nofo I foi lungo se maliu mai e kia ile leia le oki ai alu la koma ai me se ala wori I fou foi fatoa watu ne whenga nā ngā ruenga Ia na whamatala le ia e nisi foi o tangata o fou la ngā o liva na tautua la ngā Ia e whapena e alu wa te o toi nofo I foi lunga le oti nofo sa sao ia na toi te otole ila ona ele e ilo no mafu anga tulou wātulu whaafunga me le atunu Amaliu tangata na yaile o le kasa po le gas na
build up fo ile le tonu le tino le tangata na la pe fa pe ai se i tu fo le ele ai o le kasa wa fialu i fafo ya au wata ai tonu le tino o le malo ile le tino pe nga yo ya ya le na fu le al wal ta le te wa fa lo ngo tango me tangata lo lima ale ot e ke alwa ya la ko ki ai le okinga ya o toi famna tu me i tau ia maliu fo i sa elisio ankol nana sa lan ngal wenga lea yo nga lu el fal mai ya umo fo le umo le lo stasio na lula ia lema ave lola ia le tino maliu le tangata ave sava ela tua so le va abato ia ele ta vale oti mo ia ave live ambulance ia so voi le mele maria o le maliu na ave o le matu no ui samonga ya la o no fo fatel tali mo mai tangata yo vai mai on watule wa emo tule mo li fo le o le ambulance le o table o til na le o va tu isi matolo matu el watu lava to til fo lo tu ma se ancole titilo tu boy ka fi ele isi o ki o wa ku ile to mi milo ale o le tavale ai alu so e mai le oti i o ile i lungo le wala alu atu fo i tu wala ia leo o tu lalo le fangoli alu atu o la tati mai ia le pusa oti na lata le matafa ai vala au mai le oti vai i lungo le matafa fiu tu yat kwali o eri se fa kali ele mere o kupu e kia wari a ngai alu wala ka vale Yo solo le oki e la lo wa ye fai longo ko rungo le makafanga ma te u man media lo ko ka ko yo ya le nala e toi fo i me ambulance e fai me le tala na to ino se matu ai ngolo matu e kalo fa zero makua ai ya le na sau e fa ai lo mai o le la sau le la mo le melo no tino maliu le pole ne ere ro le na pa u lo tino de au wala ke ra ku mako ankol e so e ma au mai fa ale dei ia le na i tala mali e fu i tatu tali e ali misa bayava Simone Talia alol so fu Maria from Melbourne, Australia. Mariano Rusele talo for lava. A shout out from American Samoa. Alo o fe o pango po tafuna po ina i lauli po o fe le vede te atalo fatu to fa so alo setu mua ia fa pe fo ia le sunga le li fo mai Dr. Puni Elise Puni male au finga venga fo ia si vanga le na lo fa fonga mai le marketi Samoa ina i Puinui Road alole nga lue fo ni yasof molo mole supoesi mole kokoesi ia va pe fo ia sawe nu Rowley talofa sawe nu le va fo yaso tatu te le filo i mo le leuso Rowley su atofa alo so fu mun via va mo via o mole ainga le o mona Peter puava e sau talofa tu from my west side i Ranui alo talofa e seta tangomoa talofa tu valole so fu mun via ia pe foi ia si vanga le oi o moe Peter ia fa pe foi kolisitea talofa tu ile malu tatu tu Sione Frank from Kerry Feletiki talofa lwa yeli alo so fu mun via lwa yeli Feletiki ia male ainga Sione Frank ia fa pe foi Mosa Peter from Campbelltown in New South Wales alo le so fu mun via ia talofa tu foi lungo le tatu up your fallinga I must have le tatu YouTube channel o to se silo wo channels na wo wak fa kasi ya tatu ne so na tasi ala le be te facility to it tango fai mo tango o omi for my I like it in a tango to omi malisi patin for my yes I like to share it, so share it with your friends and families o ai leva ya wo mapaanga a lot of my more my to know we feel le lolangi ya o te fia fatalo fatu ya te to fatalo fatu Alaska
ina Anchorage ia fa pe foso se pito la volo o alala papa au i o tatu ainga Samoa fa talo fa tu na i le state o California Las Vegas lo fa no longo mai ai ale tina antisina taupa u fa pe fo i George le pua ma le to telefo o siutu ainga le fionga tawili ili Jeffrey Utupo ia male usofo ia Dennis Utupo ia male lon tato ainga lo lalam papa awena ia malo fa longo mai fo i matap po i mai ia makari e mai fo i ka ko me fai ngengi usila ia le nawo to sila fiele me la o iai o le a se tato i le level 2 i le tau le ono i le aso tau fa mai ia setu manu o me poni Australia nei o lo o matua i manuia me uma nei le o to se solo tele i le fa i le covid ia lo o la fi tanga uma manai puna fa vai ta lo flava ta langa fu i avelili lo le so fu manuia si monta yone ia va pe fo ia malama Rafaele le lua pilia ta lo fa uso malo le so fu manuia ia to e male ainga Filippo Iono alors se voit pen talo sanga ya me se fo i ai o si va ngale pele fo papa o eve to malo all the time anything in life from Hawaii okay Iwa Beach okay i mana le ya le ka fa va le ringa so fa sino to le fo stack talo flava balo so fo mria maftanga la kisa talo fa ya pena le fe mai tambo anything in life malo se ve lo fatu ina yo matua ta po mai lava ina mangele ya Rebecca e Peru ya mana fa pena fo ya masi mai i Hawaii ya sa le o na e ko kilen mai matu e fie de me talo fa me vie na ya la tu fa na ainga o lo o tu masala lau i tu e fio o le lalurangi. Ia le na. Talo fatu, ia, ala so i fuaman via ia tau. Tua asin sina. E tele i o mawtanga tua asin sina i au kilani nei. Ia whapena fo i isi i vaenga o le atunu i Wellington, Calais State. Talo fatu le tātou porklame i le siu fofonga o Samoa i Calais State. Plain FM, alol so fuman via lo fionga i te fono fa pena fo ia ali fa tonu le ngata sunga ya Alex Fido ia fa pe fo i le sunga ya Tulua ia e se fo i le sunga ya Tufunga Momoti ia e se fo le tatu li tio mai la tolo langlangoina ia le tatu fa le loa le na le tautua Samoa tautua Samoa i le sunga ya Sua ia ma le faletua ia fina ia ina o fevole me numerous from the far McCarthy Street in Hun Hay talo fatu tatu proclame vata fatu tatu proclame le sunga fatofi Rex mo fatofi Rex le vaiseta ia masula tu ainga foi ina ma le totele o sa molo la papa au lo Wellington Calais City fionga swafa le malu le mamea faiva ma le faltua ia me sepa atalo fatu le tanto proclame le foi vaenga o le tutua o Fly River Josefa o vai lele Fly River malo Fly River ta fatu tanto proclame ia te oi le mo statu of no tala no to le fionga le alo li ngal mana tengal mana nei foi vai ngo le uli ia wa foi fa fonga ale tunu ile tulangolo ia ile tutua ale tato faleta vale le na ole G-Mana Wholesale Autos ia ai wala au ile telefoni lua fitu ofa olo fitu lua fitu ofa olo fitu ale le da fo le lua fitu ono iva ia ma fasili mo se so sani le fionga le lipule almal mana taingal mana ya ale olena mana yelo so vali ya le los fu malvalu Atkinson Avenue in na o tahuhu bol so swadi ole tali mo oe ole yoe
O si teine lele alofa mai o i talo fai o le uso. Malama, la faele, le lua piliae, all the way from Hong Kong. I alofa atu fo yuri, malo le seifo mduia, mo le mduia oe mo le ainga, me se fo inga ruenga ua au mauai i nā atunu. Tātou o vai foe, fo i mai. Sa ili se ava noa tātou tala noa tuai i le fionga muri anga tele shusing, o le ripule o le tātou whata vale le Henderson Cars. Si whasi silanga tā ua le taunu mai nei talu ai ona e leo mauti noa le lei ia aso fo le whatino ai po siva lea ale whatutua i le tua Samoa le fast le la o mai i whasi silanga lea mai mo le silafio le so o lo o ua te talam whatu i nalo ia le maftanga lea. Te isi teimi ona toe lau wha le lei atu leo le tulanga na pe amua la to numera le o balu se lau wha iuna fiso tai mai isa o stangata le lalolangi mai tu e fia le kelope ia la tu te langulango ina ne mahenga le na o le wha atu tua i le atua Samoa utasi i se teimi o i luma. Ia, le na, la tātou o e whaoauna i a tātou whaafianga sui filoi o le nei fo i awa uli. Ia ma whaabaduia tōni tātou proklame pe a whai o i lungo le ana tele. Ia, mga luenga lo whenga i ba oi. What, man? Yeah. I step on stage, break a leg and a ligament. What, man? Yeah. I step on stage, break a leg and a ligament. What, man? Yeah. I step on stage, break a leg and a ligament. Yeah. Check this out. Good things can happen to those who go up there and see. It does not come to those who sit on every day and wait. Yeah. Good things can happen to those who go up there and see. It does not come to those who sit on every day and wait. I agree with you, my bro. It is happening now, and so in Samoa it's overflow. You can only reap what you sow. Good things can happen to those who go out there and see. It does not come to those who sit down every day and wait. Good things can happen to those who go out there and see. It does not come to those who sit down every day and wait. There is nothing in life you can do. Everything is possible too. All of the socks before the end of time. You can achieve your goals in the cyber. Good things can happen to those who go out there and see. It does not come to those who sit down every day and wait. Good things can happen to those who go out there and see. It does not come to those who sit down every day and wait. Good things can happen to those who go out there and see. It does not come to those who sit down every day and wait. Good things can happen to those who go out there and see. It does not come to those who sit down every day and wait. Good things can happen to those who go out there and see. It does not come to those who sit down every day and wait.
Ola mana tuolo lo faya chao ni. Le choy suya lo ma pa pa. Yo olava il pa va va. Ole asuia lo ola nga ya le. Mai ole a ole choy se se. Awa wo lo mai ma lo ola nga ne. Lo tina Yo le na fa fi fianga ba ya to E Wiley in ua ta tonu lava malei tu la se etas ia sa waka kongwa le tas ma vi le alu le te mila to ia fa malulu atu le mo start of so to inga male fianga ile alu li ngal male mana te ngal male mana le mo fo se tanto so to inga male tanto fa le tabale ol Henderson Cars le fianga I amuli anga tele Shusing ya ai e mo le avanoa ila so tao a wa tao le la tala loa le level 2 ya onanga ile ya le to se lau ya mona tupu ya tangata ai tel tonu foi o le ususta ia e nei tamali I le tunu le vavao e pe ona fa tonu mai le manlo o le ala le na ya ele o tala ina ia nisio o nanga mo le tutua le nei aso e fa talo fatu le tina ya muli anga tele maro malia ya fa pe fo le famno tuino le soifua o le io Kyle Ben Morrow he's 18 years today talo fatu tanto por kalambe ma anko se ver foi ile dai tu le ai ngolo foi ole o foi pesele nei le sangato malaki sangato malaki choir mai nai ranui ya o le tasile nei o le I ma walunga lava soprano sa fa lango tele ai o le o foi pese o si fongo muli ang tele malia maro ya le la wa anga I today ma lala ma papa o le Cold Coast Australia o le o foi pese mua to tele la vole nei no lua I pu e nai se o foi pese to tele le to fa se mau le sunga mateo sanga le ia molo ni tangata le amatanga lava luas fulutasi tau sanga ua tonai ia le lefa me mali e lofa si o tonga se tamai le pesele na ia fatali tonu ai ia le ile o Kyle Ben Morrow ia sale le fo ia le soprano siona grandmother le telo tau sanga mo vai ma le telo le nei au fa ile wa fai ilangi ia le folaunga ai o se matati a siri lea ele ngata le totelo lau fa ili o le mata ngō fio la tu pese tuai uma ia a o lo tu mau matao fiofi ma mau pe le umaya ia le pulenga o le leitio nei I lea fo ili pine na fa amdia inai e fai ma ngalu wenga mo li mau ia so iluma ia mo le io Kyle Ben Morrow fa manu ia tulo waso ifua o le au fai pese le o le I ma soprano ai pese ai ia lo grandmother ia mulianga tele Malia Morrow ia wa fai fo I langi ia le foraunga a louta mamatua le tofai a vatausili Morrow Filippo Morrow o le malu matautia le sa ye fo I le au fai pese le usil va fo sangato malaki Bye.
Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Sa umay ang
tangi E ole na lo e fa fuga pele tau tua mo ole si fuga sa mo le radio sa mo su libe i tolu wa mo yau kiladi ya ba sa ve pesta tama le langi Al Harrington le vele de fo ia su to nai ile por klabe sa ve mo le tando ava fatano fatu ilo tanto tu fa vi fianga le na e fa no fo fi bali e fo ia le tu ya me se wa fu i fa so ngo lo o fenga ia i mo to le ia so ia fa mo lo family ina la fa fonga lo tapo inga i le nei fo ia so to na i ole so no le masino le nei o mati i o e lua fe lua sfu mo le tasi talo fatu i le sunga tau pa u ma lo le so fu mo via tau pa u fe tu lele tau pa u ia fa pe fo i le fa le tua ia Juliana ia e mo se fo lo fionga le saoli lo fionga i le matua a tuala ta wana to pa utino mo le filtua ia peka ia fa pe fo le no falo mo le ainga li ia mo to umo lo tapua i mai ina le ftelenga ia pau ia tua ainga maloli so fu mnuia sunga ia Fata John ia ai mo se fo i le fionga le matua faiva a la fionga tu lo wena ia mena i taua ia Falenauti Stella Male ainga tofunga le se foi lo lu fa le lua ia mai la to lo o taulia le fala le so in ua fa i fo le langi tau ma le langi malo fia le la e le tno ia tu mama ina fo le sau sau ia e ono sa i ri ia lava papale mo ono sa i matali malu le au ina ia vave foi ona utu le toto ia ona fingo fia la ile fakaka mamau foi le lo ma fau i se me le e le la ngona ile tinga le alo fatu mo auto e le nei aso patalo fatu fo i le fionga tau ili el sapeta malifa alo so fo muia ia olo fa fonga mai Australia Brisbane Australia ia malato mana tua fo ia le foi pese matautia le nei o le foi pese sangato malaki choir mai nai ranui tasi na foi pese tua ia au lulu ia foi pese fo le na po ina le tantu le tio iona tau sanga ma ale tau amata to tele la ila to o fai ilangi ia le fo longa le na foi pese pena ia le uso ia tau ta o le ftelenga vato sili Filippo Moro o le tua fine mo le tina ia asalemo le ngaoi o peta le ulua inofo e Sarah Robeck Margarita Manufela Vei Robeck tele o mana tuola pe sisi tangata wato se mai le vala upa ia le tua le o fai pese le nga ta ua ale sangato malaki choir patalo fatua i fo il ftelenga ia tuilangi le ngaoi o peta mo le ainga stasi fo isa avea mo prestene o le fo i au fai pese
i le tele o tausanga ua mawai. Talo fatu lo sunga le whawhengainga, i one te mali i le pua, lo le soifua manuia whaftai fo i le mafuta mai, ele au nanga ma le tautua, ele nei fo i aso. O, nei si vaenga i olo o mafuta mai. Lave i wha mau, ta alise whanene, alo le soifua manuia, o lo o tapua i mai i nā i Sunnyvale i Henderson i West Auckland, o Vusi Musi, o Sent, o le kasila alia whaleanga mele o ke wawaikungi. Levi tole e fōa talo whalava, malo le soifua manuia si manua Iosefa, ya o le sāti nei talo whalava malo le soifua manuia. Melbourne, Australia, o tapua i mai le sunga lemi tole e fōa, tasi fo ina tauta ua le au le tātou tunu le manu Samoa moe pita o le fia momoli o nā lo whaanga i si o nā whawhine i nā Pam U Award ai o le warota ai o whaanofo e sea hei sapati tuala o tau ipu whengai mali i Freton va ai ono ta alo whalava malo se fumanvia i le nei fo i tai au o Angela Finai ia mamoa so le whai o le eva mai Sydney au se talia o le so le o lo launch ai ia malo ia le numera o Valuselau ale vaenga whai o le fast po o le whatutu i le tua Samoa o taluai o le whangata o le tūlangolo iai ia le te e fo ia ma le vavao le COVID o e nei. Ia, ule mawhai lava una whai loai, ia mawhatino nisi o fuafuanga alwal mamaulo tu maupele la tu posiva, ia se teimi o na longo atu lea i se teimi o mua e te tala ai fo i ala tapu ma le vavao le COVID sfumariva, au le solo o whatulanga i alo ia mo le teimi o mua, le lato numera o le o Valuselau, tasi lua lua, valu tasi, o Valuselau tasi lua lua, valu tasi mole lalo langi atoa, ia mo se vaenga lava fo i o New Zealand. O e, la tu te langulanguina, ia mo fia ave fo se la tu soani. Ia, e fai iso la tu sao, ia lo o matala le telefoni na mo oile. So o Valuselau tasi lua lua, valu tasi. Fai one vili ai, ia, ave o lo faanga ma faamianga, ia mo sau, luos furu sede te mana oe. Alo fatu ai fo i le fatu tua i le tua sa bo otasi ia awala ma fo i la tu fa moi ele tanto fa silanga le o lo o i mo le sila fia ele atunu fa mai vai la ko ile ko kele o nga kele ngaso pipisi solo ni vai temi ia ave mai fa silanga ta wole nei mo lo so i fo manolo ina ta lofa sa mole atunu upele. Wale utuvala ma le whaafonga le mata utia ma le pangatia o le tele o whaamai upesia i le atunu umatangata le laulangi. Ia, ai o le poto lava ma le tomai whaanamua mai au ngā tamamatina. Le ananga o sia ai le vai whaale natura mai lau o la au, o pa o la au, o sua maa o la au. Ia, sa aolo lava i o tātou lau. Whanua mo tātou sisi o manga. O lea ua taunu mai i lau whanua o New Zealand. Ia mai leto e pō i Malai le whaafonga le atunu le vai o le ola mai Samoa. Nea wasilia le 5 tausanga o ngaosi pe mata pena leia le auahinga o sa vea malona auahinga. Pesta, tali atuai i le telo le mau ngase ngase le fatu, ma i sela, toto mawalunga, to e wha le leia fo i o fatu ngao ma le ngase o le atepo le kidneys and liver failure. Ia misa lava foi. Ia o le ngase o le maisuka ma le ti ngā o le tua so onga o pona iwi. Ia po le gout ma le arthritis. O le vai o le ola. O le mea lofa a le tua. Wha le natura. Mo le mawina le to tele. Whai te wafe sa mo manui ai. Ia a whai lava e pui to tonga onga ma tā ua o le tino. Ia le ama whai foi. Ia ona te atu le tele o isi wha mai. O lo o pepesi nei. Ai sa ufangu vai o le ola. Ai ma text le telefoni le nei. Tango e taofi le telefoni le na. E tā ua tele ia te oe. Ele ai se tau o lo soifua maroloina. E wha tustusa
i le manosi ma le fa'afo'isia o le manosi o lua tasi lua iva fa fitu iva lua fitu o lua tasi lua iva fa fitu iva lua fitu tatu sa ili matagi ia ma le fa'atuatua i le vai o le ola vai fa'ale natura mai o tatou lava laufanua aua tano foa'i ia ma e fa'atamala o le vai o le ola o le tali mo oe mo lau soifua maloloina ma la au pe tex ia savea pesta i le o lua tasi lua iva fa fitu iva lua fitu ua sisila mai ia o le vai le na o le ola te le o le tala'aga o le vai lenei ia aua outou sisila mai o le sama lenā lea sa fai le falasama o le tamaita'i o nā fanua lea fo'i o lo'o toe fa'alelei ai tigā ma manu'a o le tatau pe a o ina sama le tatau a ola ai sisila i moe manu'a i fafo le tango le fa'atustusa i manu'a ma tigā ma fa'ale tonu o totoga i tonu o le tino i tele o va'ai ai a lea ua manuia le vai lenā o le ola ma oe o lua tasi lua iva fafā fitu iva lua fitu lea ma lia o stadi e le o atu atu taulanga o lea lava o atu atangata ia ma momori atu ma vatu o la atu uta o la lo i kala estate o le nofuanga le na matua i tumutumu iai ia le tōtele ia i le numera sufa i Hunhei i McCarthy Street i na tātou whale o loa whale leu tā ua nei o le whale o loa o le tautua Samoa le nala Melissa Tuingamala Saufainga Stefano whatalo whātu i le tātou Polokalame whamuimoe o manuia fo i oe mo siu tau fo i ainga ia whapea fo i moe whono ti o Nave Leilua from Christchurch whatalo whātu tātou Polokalame Leilani leulua i lii lo le soifo manuia ia te oe mo lo siu tau fo i ainga tausi va tele langa aia talo fatu tātou Polokalame ia te oe ia ma le mamalu le tātou tunu le leo lo o whaafonga mai ta Malaysia o le numera o le vai o le o lua tasi lua iva fa fitu iva lua fitu le na o lo tau sa ili atu se tātou mawanoa ma le sunga le li pule o le tātou whaleta wale le car for you sunga e mani se i tāle pese lea mana i tātou whaasisilanga nei fo i mai ia ona whaawau lea o le au nanga mana tautua a o sa ili se avanoa tala noa tuai ele car for you O loo tu mau pea popolenga o le uti o le suavai i le tātou pizza o Aukilani. O le mafua angalea o loo tu mau ai pea tu la fono mo le whaasaoina o le suavai. A o whaanga solo le tau vela o iai nei, wha mole, ia tu mau ma le whaau tau tanga lelei, le whaonga aina o le suavai, ai mai se lava whafo o le fale. A whai e te mo mia tele le whaonga aina o le whaanga au, ia mau tinoa e iei se whaangutu trigger nozzle, ma ia whaavave ma pupu le taimi o le whaonga aina. Mana tua, o loo whaasa aina bear sprinklers, po o whaanga au fui tonga la au, i le fale. Mo nisi whaamatalanga atoa o ia inga o ia tū la fono. Tangai i le watercare.co.nz. Malo soifua, o le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Se kia Radio Samoa. Whatalu whatu sa pati tuala, ia, whapea fo i tauipu whengai mali i threatened by Salt Lake City, Utah. O le tofine ia va ai ono whataro whatu tina ia whalavelave poe la ulu. I Amerika ia whapena fo le tofine ia pua whala a lolo sui fo munria ia mori atu alo whaanga i lo tātou tina. Sa pati tuala nai mafuta mai ina i Melbourne, Australia. Tasilia no whaanga sa matuawe vela i tele ia le whamai o le COVID i nai vai aso e lua ua tūna i atu. Ia, tātou whaai te pēr, ia, ma tātou ono sa ia le tūlanga o whata oto mai ai. Ia, le tātou tūla whono fo i lea lo o au ngani mai ai, ia le tātou pale mia i lunga o ana leo, televise, le tio, whapena fo i lunga le social media,
ia ai mai se fo'i o newspaper ma televisi talo fatu fo'i le nei vaenga le tautua fo'i le se ufongo Samoa ia mai se fo'i le tapo inga ale fionga le aloli talo fatu ngal mana tenari tautua tapunu alo se fumria ia te ema siau fletua le te maitai o puni puao ia molo tau fo'i ainga molo sila fiala o le tōtelo i la tōlo mana o mia le vai i le pitanu ule o tara le vai o le ola leo tala noa tuai. Mai Mount Wellington, Panmure, Glen Innes, o isi no whanga nai la tatuei o ta huhu, wha pia fo'i pampatoe toe, a nga isa o lava, ele numerous fulma le tolu, Lappington Road i nai o Tara, e Awhi o Tara Road. Ia o le mautala na le fionga le sa ole i atuala. Ta wā tino ta bau malfalatua i apeka mawailau vai ina le vai o leola a whai te tūla lata i manu reua whapenafo i Glendon, Weymouth o Papakura po o le whaasolo tuai o i Puke Kohe o na ngā i fo le numera Lewis Fumalelua Templeton Road to a tono i Flavel Shopping Centre a Glendon i manu reua alo i hele tua fine a Malia, whapena fo i le uso i atu i osia, i a malata maitai o Mareta Sawanga. Ia whatalo whatua i atu tu umolo o anga le lei, ma soaswani i le tu inatu le vai le to telo le tunu o lo fia mole na soaswani na i atu i whafo sia le balosi i no fohanga na e lua. Whatalo whatu i le mamatua ia laki ia farpefo ile fletua tau nese ina Capricorn i Glen Eden loli le so fo mria malangi ma taile mafuta mail to mafo i ia Richard Bond ina New Lynn molona fo i au inga talo fatu ia le tatu por kalame ia toe meseltina ia faauta mbaleta mo fili telenga ia au pau ia masio tō fōi a inga i nai Glen Innes. Whamanu atu tātou Polkalame, tua whawhine i a teleofa i a malona alii. Ia mese fōi o nanai o na uso mle tua ngane. Ele tamo ante lea ni nā i le pitunu o tātou, o te motu wei. Le fionga i ale Malu Nansen malwhiletua, tua whine fōi a Julie i a malwhitelenga. Tautalanga i a whaiomu. Ia maletausi. Ia, pia fo'i ia le toa wha, tautulanga e whaiumu, masiona fo'i ainga i nai Massey Road, tala whatu li le tātou Polkalame, sunga e Muripola, ma le whaletua i a Sei Moana, i Buckland Road, alole sui fumria, ia, whaaftai fo'i le mafuta mai, i le nei vaenga le tutua. Le vai aso na sei mawai atu nei, le tātou le whiloa i ai. Ia, o le ala fo'i ma le mila sa tū, ia ma le whaulu whaleina o le ngaruenga pa ia le tua. O le maota tāpua i lea o le sunga le whawhenga nei ainga. Le sunga ia Sean Palala ma le whaletua ia whau i mangele e whakasa. Ia, whamalo whaftai mo ia so i tolu, whaftai le tua ua mai ale ngaruenga. Whaftai fo i le alofa tu lai. Ia ma le au mafola, ia le ulufia fo i o le au le atunuu ma le tele o e kalesia, mai se lewa fo i le au whainga alunga tutofi le tua e kalesia te tele, whatua whaalongo ia ni meo ni ta lolo, ta i se lau montupu afi. O taltonwai, i le ma eu tele, o le anofa ma le anga le lei o le tua, o mai lesi whaife au, ai le i pe fole le whaapito au ianga pe whaapito tasi le ngaruanga o umaisi whaife au e whaia lātou ta alolo ma mamoli a lātou mea no whapore metotisi po o ai lava isi isi e kalesia o le mea tel tonu ai i le tā ua tele o le ngaruanga whai so tau au whaatasi o le au whainga aluanga tutofi le tua. E leo whailonga tu ngata pe whailonga ina po o le ale kalesia lea. A whaafonga o lesi whaifi au tu la ilo lesi whaifi au alue tu atulo da tau au. I lesi whaifi au malana ngā aluanga o whai.
e matau tia ia le wawa ai fo i le anga le lei ma le alo lofa o isi whaafenga inga isi au auna ma lanto ngā ruenga tau atina e kalesia tau atina ia le na le nganga le na sa te vai fo i ma le nganga fifia ma le whang ngai e tia i le tulanga na manui ai ma wha ea ina fo i ia ma tawalunga loa tawalunga le ngā ruenga ale e whakasā o le tae au fou a fua o tae au a fua ia a mole atua ia le whamalo ia ma le momo onga le lei lau sunga le whawhenga Reverend Palala Sean Palala ma le whaltua a fau ma le mamalo le kalesia ia na tulanga tofi na lofa i o le whaiva ma lofa i whatotoa ia e leo se mea whaingo fie ai mana o mia le whaife au ma le whaltua o tau au ai maise ia o le malo le kalesia sa au tau so i le ula ia malafo i tau au o le sunga le whawhenga inga ma le whaltua sa au tau ai iuli i o la whaiva ia whamanuia le tua ia whapena fo i le sunga i tau ina ma lantu whaltua o whaife au malolo manu malo ia alo whaftai ia ngā ruenga leisa mo le mawina suru le tino o le mawina fo i le whalongo a tai le vaai tai le whalongo ia le tulanga matango fie o iaso ia whamalo atu fo i le tapo inga ia tātou tina ma le tama malolo man malo ia e Sarah Palala ma le whaletua ia po le tina malolo man malo ia Elsapeta Palala a inga Paolo o ngafa sirirangi ia o woma e masani alo whaftai o le la teita muri mau le na whafonga iei uka whaika kala kuwai i le atunu a le whaftai whapito foi o le uso whiwhi au a wha ele aso ia e maise o lona lava a loto fuati eifo i lona talitonunga e tautua ia ma fesoso ni atu le ngā ruenga sa tāpena perai le sunga ia Reverend Tavae ma le whalitua ia Susana ia o le metotisi ngā loli i whaiva ia na le tua lava nā te whaifo ma tō manu mai langi tau i ele te ngata malana ngā ruenga malona nganga wha maoni ina ia wha le leia se au nanga e le mole te ngata ai mo le tua malona finangalo ia le na ma ai mole tu fo i e kalesio o malava sa la tu lango ina le wha mo le na o le kalesio e whakasa o le taiao a fua i le vaiaso ua tuana i atu. Ia, talo fatu lai nai, ia la tau lo mafuta mai lunga o le upenga le te whailangi teu vili, aloli le soi fomanuia lo o mai mo ma whaafonga mai i Texas i Amerika, talo whai. Lene, kua mamau ke len me ua. Sau ma se awa ali ilua, talo fatu aloha from Hawaii, malol soi fomanuia. O Katerina, ngalu, le fautele Marina, talo fatu tato por Kalame, le fo i astona i a te oe, o le sunga so alo, to fa so alo a fa i ngali ya malo va tai lo via oe, yo va pe ai i wo kangunga ngā o le whawhinga e le longa mai o lo ainga whaisko ke lo ainga whai ma vidi mai sauri i tangia nu waea Evelina Wharewhata a talo whatu le tātou pole kalamba i atu oe ale a saili ia le avanoa ia e tala noa tuai i le sunga ia mani ia po le sunga fo ia Ricky the Man o le tātou whale ta vale o le car for you se bai o whafonga whawhiwhianga mai le whionga le alo le i nganu mele mana te nari tapunu utautua
enjoy it. Talofa lava and warm welcome, warm Pacific greetings to you all. Wherever in the world you're tuning in and listening to, I hope you're enjoying this wonderful, lovely Saturday. Tomorrow, New Zealand is moving to level 2 at 6 o'clock in the morning. How wonderful is that? Yeah, bye. Come on, everybody, come on, everybody. Come on, everybody, come on, everybody. I see the moon rising. I see troubles on the way. I see earthquakes alarming. I see bad town today.
times we had before you went away on me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't say it. I'm so lonesome every day. And I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. And I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be that same old way. Think about the love that burns within my heart for you. Good times we had before you went away on me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't say it. I'm so lonesome every day. Loe whafonga le tutua mo oe le siufonga Samoa le radio Samoa sulibe katolu a moe au kilani siufonga mauto tasima le no band Bad Mood Moon Rising ya aro te wawai atu whafo e mo ia fo le pi e tau whapa au li mai i o le asale manai e malu e le o vevela tele le la ya a le tulanga matango fie le na o lo o ia le so no fo le fali e le fa ko le manga yo le kala le kaunga e le ka fao mai ki ka vale mai o e le fa tu tanga poto le na o mana fo ya tu ale ai se me te alu City Puriti le fali malo lo le lei ya ona fa pena le ona mautino le saunga le mo tanto le tulanga o lo o iai ia ngase lo pipisi le taimi le nei a o leo o mafuta mai ia le sunga ia mani ma le tātou whale tā vale o le Car for You se tā vale le leimbo oe i nā i lona no whanga o le Great South Road i mani rewa whatalo whatu mani ma lo soi fuamuruia whaftai fu mo le taimi u whaavanua mai e le whaafonga tāpua i lo tātou tono ono o le lava e whaai tete ma tā manga i le whaingu mela o tangata tauna si atu mautu kalano i le taimi ma loro soi fuamuruia ma loro soi fuamuruia i lau fionga savea a tala whatua i po i lau fionga lewa i waenga le aso i a mese le tāpua inga si o tātou atunu i tupu mai e matamari i a manatu o lo anga le leipea le tātou taisiri le langi i lo to so fu fo ma so ma to wola ma ro fa talo fa tu lau fiong sa ven ni va ngas ya fa pena fo le ngona mo o le uso ya e wi a i le tapu lo fa nei ia mo fa tapu la fo ia tangata e o tu o le asa tala mai yo o ba tai au le tau le ono le tai au le o le a se ta to le level 2 ia fa stai bol fa sili o peor tu la ngor ni va ya so atu ma le tulanga le tātou sa pe una ye ni amatanga ni vai aso e o bere ni aso ia e ui lava fo ina fasa ia o lo ava no pea tātou au nanga fo le lungo le telefoni te vala au mai ai lungo le tātou Facebook o lungo le tātou website matulanga uma fa pena e fai mai ela apa le rona wing e fai ngo ia ma to teni no fo le tātou atu una pia mai fo le tātou Kate ia asila mai ai fafo ia matu mai ai ala tu pepa mana o mia ka fa ro na tu ko ia le o mafai o na o ngore pega tu fai lang ia o na fio mai le ta tu ofisai le ta tu pai matam sila mai ta tu ta vale ia ui la mo ela pena fa pea tu pa le tonu le ta tu sa le ta tu mai fo ia ya ana fio mai la patanga sa ven tato address ia ma la fio mai la tato atunu ia ona o le mana o mia tavale ia matira sila le tavale o le mana o mia te mille o tausanga ia fata sei mal fa so foi le ale ai ya mai to ia foi na ia tato a inga tato atunu o fa mi tausanga le vai aso ia mau fa fi na fo le fa le lockdown ia o le wa wala tu ta vale ia fai fi malanga inga le ai fai ngo kia na apalai la ta vale ia pele tu na tu no website wa i uma ta tu ta vale na fa fai ngo fi e foi le a ta tu watu
Yo na sa ili mai ta vale ia palai mai lunga telefoni ia ona matou sosoani e toi le approve la ta vale tu na tu lo mota ta fa pere fe na tu mai ia pe te fio mai lo nei e tatou roto a tolu se la great south road manrewa ia batu mai la ta vale ia ai fa te tele sta via mon matou no na o nanga la so ata eu mo si fia tatou atu nu o le a tala i tatou pa i ma tatou roto a tu na tu le no tatou atu nu e mai mo ia mai le tu la se fulu e tu la fai ya ya le so pual mo vai aso asa gala to fa fo ya go na masani ta to a company ta for you ya fa te dile ma tu ma no sa vea ma to pe poni over se la go 511 tu mala au mai ya na tu telefoni na manu te ina fe au manga ringo nei fa ingon nei vai aso sa vea so foi lo fio ya ma lo va tai fa so foi mo le te nei fa so foi ia le na o leu so ia mani o lo o ngafa male ngā ruenga e tu ai le tātou tunu e na le numera lua se lau iwa palu se yo le tolu se lau e lua le leilo toa le ainga lea wa tu fatas whaingo fie to lo no winga kwa i e sela ke le e le umanga ka milo i tono lo toa i le sa i linga o sautamale i le company le na The car for you at Moa il Losalau Valusio il Tolusalau Great South Road I Manaroa. A leona na fo i silo val au i latu telefoni elese togi o Valusalau lua fitu fa i va on valu. O Valusalau lua fitu fa i va on valu. Alo le na. Ma de lo wa sia si le so tao le sa ya leo le amatua tatala lo I lava. Ya ona o leo le atatu se e le level 2 le aso tae au tali tu lai ono I le tae au o le aso sapati. Ano inga fwoi la uta I to se lau fwoi tanga te fwoi ono o le whanasa. Wa talo whatuai I le uso ya so alo a wha I ngā lii. Ia ma si ona fwoi tausi, ia ma si o la tu ainga I nai mangele. Wa mwemwe lo mwio o le uso. Ia mwemwe fwoi le uso I fua lau le lei. Fiu sai, talofa fiu sai, talofa lava balol sai fumanuia, talofa tu foi, I le telenga sai ai, Oliver Kipeni, tuipele hake, I nai Melbourne, ma le whaletua, ia po le tausi fo I tumamā ma le ai ngali. Mautou umalawa tato paanga, masani o lo alala ma papa au me le pori, whapea foi le si ufonga o le apu whamo, le to fine a Maria e ma la to foi au foi ngā ruenga ya ma le to ino le tato tunu I le fo ia la leo lo Sydney I le ngata leo le la leo o le sufongo le tai fo mo nei mo tai au le sunga I le ri fai fe au ya fa yumu pio fa to ese ma la to foi au foi ngā ruenga ina Sunshine Coast le ai o le Sunshine I Melbourne, Australia. Talo fatu le sunga tu le epa. A whaftai sua. Ia whapena fo I le sunga a sua fuaina. O le au whainga luanga a toa lava lea. Se tasi o ala leo sa o fsosoni atu le whatuina ma le whavaina o lea ala leo. O le siufonga mo le tai au fau. Siufonga le nao le tai au fau I Los Angeles I Amerika. Ya, o le nā wha ua maua tala ma tātou whasota inga ua toa tele le mamalu le atunu ua mwhauna longa puia lii e le sunga I le lii a wa o sinia. Ia watalo whatoi fo I stasi o lii a wa o sunga I pari tele a lole nese neru. Stasi nei o te mali sa vea ma komisina o leo lo tātou tunu ui sa mua mo le tele o tausanga o mawai ai le toi wha maa a ina lana kon kalate. Ia mamalanga tuai loa I Amerika whatala whatu I lau sunga le ria awa ma le whatua sina. Ia usi meira whafonga o nei o tātou whasilanga. Ia maunisi pui o tātou telefou I vai whanua mō lou silafia. Te mani e mawalunga New Zealand o te
fesili atu o inala uhani o sipatula ititi elela poto poto apa amatala ina o piti espina tilalolo ua felele ya le fua manusina olo o pilo atuai masia usekirita la utulipe uliuli waole mawaina tofadia o se whaasira silanga tā ua nei, mo le COVID-19, wa suia nei le tūlanga o vaenga o lapta inga i tono New Zealand, wa iei niso te ngata lau tele wa whaamaunia, wa afia i le whaamai le COVID-19 i to tono au kilani. Wa iei nei au kilani i le lapta inga vaenga tonu, o isi pitonu o New Zealand, wa se atu nei i le lapta inga vaenga lua. O le ato maupe nei tūlanga o lapta inga mo le fitu aso, se i o le ono le tai au la sa fitu o mati. Mo tangata o lala i au kilani whaamole mole, whaafofonga le mai, a o whaamanatu ia tula fono, mo le lapta inga vaenga toru. Mo lapta inga vaenga toru, whaamole mole, no nofo le fale, ia tūmau te tonu o le lio, o tangata o lo tau na nofo whatasi. A whaiwa enga se ngase pela ngona aunga o whaamai, vili le Healthline, i le o se lau, tonu lima valu, lima wha, lima tolu, mo se whautuanga, i le whai o lau siaki. Ia siaki lo penga te whailangi covid19.govt.nz e te silafia i le lisi o no whanga sa whea ilanto wafia. A whaina e asia se atu se tasi o ia no whanga i teimi o lo ta ua mai, whaafsota i le Healthline. E ma whaina tala pea bisinisi, ai o le tele le ma whai ona iese fisota inga i le tino, ma se tangata whatau. Ia whaile puri fōringa i lungo whio inga whalau i tele i lungo a wala, ma no whanga whai tele pe ama whai. A whai e tala whea ngai ranu e se malefale, ia tū mau ni 2 mita lova mai si tangata. Nga lua malefale se wangana e le tala whea ngai. O whanaua onga e te tau ana whai mea o ngā malefale pe ama whai. Whaonga le New Zealand COVID Tracer app, mo le scan o QR codes, ma kila Bluetooth tracing i lau telefoni, o le afso swani le ia oe, mo lousi le fia, pe a whaina e whairoa i atu i seisi, o lo a fia le whamai o le COVID se furu maleiva. Boi lato umo lala i whawhatu au kilani, a whai o e ngase pe maua oi i a ungo whamai, whaafsota i le Healthline i le over se lau, tolu lima valu, lima wha lima tolu, mo se whautuanga i le whai o sausiaki. Whai sau puni fōringa i lungo au wala whio inga whala wai tele. O whatapula alu whai numero putipotonga i le se lau tangata. Wa mai on tātou whaia mua e ma whai fōi ona tātou te whaia. Ia whamaruia le tua, ma ia tūmau i le puipuinga o lau saunga le mo. In this update, there are no new cases of COVID-19 in the community and 9 in managed isolation and quarantine. 8 are travellers from India and 1 from the US, and all tested positive on day 0 of their stay in managed isolation. The Ministry of Health says it's also not uncommon to see some of the day 0 cases be reclassified as historical cases. All 9 positive cases have been transferred to a quarantine facility. 6 previously reported cases have now recovered, taking the total number of active cases to 71. Events will be one of the big winners when everywhere but Auckland moves to alert level 1 tomorrow morning. Auckland goes from level 3 to level 2 at 6 o'clock, the rest of the country to level 1. At level 2, there's a 100-person limit on gatherings, but that's not the case at level 1. Canterbury Employers Chamber of Commerce CEO Leanne Watson says having events is incredibly important. Not only for people's overall well-being and getting them out and about and enjoying life, but actually the number of suppliers that support events, and most of those suppliers are small business. A plea to make sure people scan the COVID-19 QR codes once lockdown lifts in Auckland. Business New Zealand Chief Executive Kirk Hope says businesses will be happy to get to level 2, hopefully followed by level 1 soon after. I think the key challenge is not going back into those alert levels, making sure that people stick to the rules, that you use the QR codes.
Cabinet will consider the alert levels at the end of next week with a view to moving Auckland to alert level 1 at the beginning of next weekend. An Auckland hospitality business owner says the comparison period for the latest wage subsidy is grossly unfair. To be eligible, business must show a 40% drop in revenue over a fortnight, compared with a typical fortnight in the 6 weeks before the alert level change on the 14th of February. Bread and butter bakery and cafe owner Isabel Pash says we should be comparing it with the same period last year or even 2 years ago. But now I'm being asked to compare to January, where it was already absolutely unsustainable. You know, we were just starting, like for hospitality in Auckland, the start of March is when we finally come out of the doldrums. That's news. In sport, the Warriors won't hear the roar of the Mount Smart faithful until at least July. With the Trans-Tasman bubble seemingly parked due to the COVID-19 resurgence, the NRL club has confirmed it plans to stay in Australia until June 21st. That would give them a potential home game against St George Illawarra on the 2nd of July. Wellington Phoenix returnee Stephen Taylor is calling his return to the A-League club a no-brainer. The former captain is quarantining in Australia after announcing his return to the club. He left in the off-season to link up with an Indian side. With that season now over, he says he had a conversation with the Phoenix about returning. Kimiora Poi has been included in the Silver Fern squad for this afternoon's third netball test against Australia in Christchurch, having not played in the first 2 games. That's sport. I'm Bruce Russell. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. All right, lady, let's get it down and rock to town tonight. That's C. Fancy and Puta.
your love lifting me higher than I've ever been lifted before. If I keep it up, that's my desire, and I'll be at your side forevermore. You know your love keeps on lifting me higher, higher and higher. Let me tell you, love keeps on lifting me higher, higher and higher. Sao dominatu, so ina pengayay maao. Aole pa mayo na lima, and then I realized fell in love ya ita. Let me tell you, love keeps on lifting me higher, higher and higher. Let me tell you, love keeps on lifting me higher, higher and higher. Inaowa aveta umatino etasi, baby, baby, you're so cute and godly, and I wish someone will find my own need, so that you're gonna be mine. Say your loyalty. Let me tell you, love keeps on lifting me higher, higher and higher. Let me tell you, love keeps on lifting me higher, higher and higher. You lift up the Mount Zion, you're a giant like a lion. Go to Mount Zion high, and that is not right. It's the Mount Zion, you're a giant like a lion. Go to Mount Zion high. Lift up the Mount Zion, you're a giant like a lion. Go to Mount Zion high, and that's you know white. Lift up the Mount Zion, you're a giant like a lion. Go to Mount Zion high. Your love keeps lifting me, keeps on lifting me higher, higher, higher. Your love keeps lifting me, keeps on lifting me, lifting me up, lifting me. Yeah, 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 yeah. Your love keeps lifting me, keeps on lifting me, baby. Higher, higher, higher. Your love keeps lifting me high. Your love, your love, your love, your love. Your love keeps lifting me high. Your love keeps lifting me. Your love keeps lifting me, baby. Your love keeps lifting me. Your love keeps lifting me. Your love keeps lifting me. Your love keeps lifting me, baby. Your love keeps lifting me. Your love keeps lifting me. Let me tell you, love keeps on lifting me higher, higher and higher. Let me tell you, Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Feel the morning, love, love.
Ia lena, le se ufonga o Samoa, le radio Samoa, sfulima I vatolu a mo I au kilani nei. Sa verba le tano ava I le nei fo I astrona I mal whamu moe. Olo manuia oe, po whea lava fo I le tafa o le lanulangi, ia me se fo I le atunu nei olo e whafonga, ma sila mai ai. Talo whatu le tātou polo kalame ia te oe. O leo ua luas full minute o te aile tu la elua. O te wawa I atu. E whai asi tele o aso whanau ma soifua lo ilunga o le tātou leina. Ia, la, o te manatua I lava. E te tau ona te tala pel tātou leina mo nai minute se 5 fo I lea. E avatua I lea vanoa ia te oe te whaaleo ai ia alo whaanga ma whaamianga fo I o aso soifua I le so. La soifua mo mona leo taunu mai ia tau. O leo te wawa I atu. O le aso soifua lo whaamna tuina I le so o se tasi fo I o toa manu o le tātou au. Le manu Samoa. E le ngata le taito o fitu. Whapena fo I le taito o sfulma 5 whaavao malo. Le ftelenga I amatamua a whale o paunga. A whale paunga Filipo Saena. Mai la fio anga o motaa. Ia whapea fo I le fio anga le atu. Le tu malo atoa le pata. Le vai maunga. Ia whapena fo ia le whalfia ma whale salafai I sale longa. Ia manuia li lo wasoifua. Kabla tuino lo wasoifua I le so. Te le lopa o fia tausanga. Ia le mea tāua. O le sa tātala noa le vai asuna seiba vai atu nei. I fuafua ngā luaru mamao. Fo lea le tātou au. Au lo kapia mo ta. Mo le ta milisanga le nei fo I tausanga. Ia, whapanuia le tua. I lau soifua tautua. Ma le tele o tausanga. Ma tāleni le lei. Sa whatino e. Mai e le fia I le atunu. Ia o tāpua I lau atunu I lau alu whaiva. Ia, o le teimilal nei o tautau. Ia meo se vai la kapi. Ia o te tau foi una whao ngā e le malo. Ma le uni la kapi a Samoa. Ia lau to mai ma lau anga waa. Ia sa whaafoe ei le taalonga le rawa I teimi o talavou, maua le malosi, ia, o mai lo le teimi le nei, wa tauna tufa le nā fo I to mai ma le nā anga waa. E sosoni ai I au anu mafio anga, o I tu malo, ai maisa lava fo I le tātou au le Manu Samoa. Manu Samoa te to fitu, Manu Samoa o le 15, ia, maisi a tūlanga le leia ngā I luma. E whao ngā I lo soifua tutua. Mwia te le lava le whaamituina lo wa soifua le so, matamua whale paunga, Filipo Saena, ia, mai I nai o huso, ma tua whawhine, ia, mise mai lava I lo brother-in-law, le sunga ia kamuta, ia, ma le whale tua fo ia le ute, ia le whanau, ia seu, mai latu uma, ia o nai o huso, ia junior, ia ma le toa tele o a inga, ia mai, ia o le hatunu o hato ma le lalolangi wa lato sila fia le lei, ia lau fionga. Ia po lau ftalenga fo I matamua, Filipo Saena, ia tele lau waso soifua I le so. Lo whaanga na, ma le tātou porklame, sa vea ma le tātou avele dei fo ia stonai, ma le tātou au kapi, ma le tātou nuu, ia mau a inga e fia. Happy birthday to you, my brother. And many more happy returns. Via tele lo waso soifua. Whabri atu I le tapo inga le fionga ia Patele, Father Patele Paulo. Filo mali I taupa u mai kalai stete. O stasi de deyo. O Patele. Sa o onga ma wo ma mai pe o se auso ma le sunga le I. O le sa ave ma pare mia o le malo Samoa. Sunga ya tule e pasa ilele malia le ngoi. Ai no wo wasiasi atu I kale estete. Ile vala ulia fo ele le tioma. Ma le fale o loa le tautua Samoa. Na afea ai au ma fai le wha alo mawalunga la vale nei fo I te tai o le kalesia katoliko. Ma whabatala e le tala le ia te awha mai sa vea. O le tangata e toa tele. Ma au te whaalongo longo I le tele o polo kalambe o lau whaasale lau ma isi mau tangata. Ai tu a oi lo mafofau. O stangata e toa mwha maoni mo mori le savali. E fai ma whokatau mori
o langona o istangata. Ina ia whaasoa ai. Ia e ta watu seisi au pol kalame male. Whaaloalo i le te tai o le tātua tunu. O i o lo uso o la upaanga tō tino o la uoma mai. Ia e ta watu le fionga i le ri parmia. Wa te le lo sao ia Samoa. Te le na wa i lo sao. Wha se fulu mo tupu tau sanga lo nofua inga i tonu o le mauta. Fono o malpana mene o Samoa. Ia ta watu iai. O lo whaanga mom onga lelei. O le teimi e tau na e malolo manu maloa. Ia o mono wha leo ina nā mea. Ia o mali teimi. O te tau. Ona e malolo manu maloa. Ia e pasi le polo i lisi tangata. Ia o malana wha leo na ia u. O whinangalo na o le fionga ia pati le polo. Whino mali i taupa u. Isi o polo kalame o whaisi umi ona tōna i atu. Ia le lau o toi so tai mai. Ia patele whatalo whatu lau fionga. Ia le tō e lau fionga ma le kalesia fau le nā ua e se e iai. Te ia i le aitele o Keriso. Ia i Christchurch. Lofa te leatu ma ia whamria fu le tua. I le ngā luenga wala fumamoe. Whatalo whatu se tasi o paanga tō tino. Sa a vea fo i mawha masino si nia o le wha masinonga whanua maswafa. Le sunga ya sua, tanga loa nua, tanga loa sua. Ova le tele, siri atu le walu tau sango a vea le nei wha masino. Ma tautua i le atunuu. I wha masinonga whanua maswafa. Malolo man malo fo i, ele iai lava masona... Langona fo i lea e langolango ina, ia pili e tolu fo i lena mai nei, ma tapisa solo ai lea tunu ma le larulangi ma sa moro ala lai fafo. Ia o siana fo i le nā hangi ma siana tu alalo. Ia e lea o se mea te tau na toe au mai, tu ala tu lafono ia pitai. O lea lava ua pasia, whaatope tope le malo, ilona lava taimi malona mana onga. Ia, ai le i matua i longa ona maioa le lei le tula fono. Ia, ka malofo i le totoa nei te itai o le atunu. Io lātou whina ngalo tāua. Lea sa ausi ma whaafongo ave le tula fono. Liu ma lau liu. Ia ma toi fono na isi maenga whaapopo ma to ese. Ia ale taltununga. E le i lava tāpena. Ia so ia le o tatu o le o pas o matuaila mal na fainga malo ia atu le mai foi sisi fainga malo la tu tel tununga e te tau ona toe a tongi tua ai toi loilo ia le mea ana e fai le si fainga malo fo se tu malo e le si fainga palota pe mai ala soiva al masin fo o Aperila. Ia le na, o le tulanga le na, o iai, ai i le tātou whasofo le nei aso. O le sa ua i le vala au fo i le, vala au pa i le atua, i se tasi fo i o ta mama tua, o sa se ei fo i le komiti whafoe, ma le lau a fono, a le maftanga le nei au Sava Valley, a le fau walking Samoans, i nai tau sanga wa tona i atu, o le vasuna se i mawai atu nei. Ia, na wala au waile tua, ma whaamanawa ia ngā luenga fo ia le sunga ia sau sa tala sau. I le au Savali na i au kilani sifo, ia, talo whai. Ia o le finangalo lava o le tua la tau ia i ni whatau tā i isi tangata. O le finangalo whaito tasi, o le mua i le futia, o le tia fo i le seu, o le tau e velo i le maninoa, o le maa fo i tongi whatau tō i le moana, o le tae le apoia, ma le pulufana i le alofia. Ia, o whamanawa i le tua ngā ruenga. O le langia le nā, o le whale manono, e maise, o le sunga ia sau, sa tala, ma le suafa sau,
Sai tu tolu iai le fale manono. E suai ia to o le sao na lua o le lau ele. Ia, whapena fo i malona whionga. Ia, e lala tai e fo ia sasa umao. Ia, e maise fo i le langia o le maota i la lotoa. Ta lo fai, le ua tō le timu le fale manono. Ia, lo fagia le tua le ia toi saulinga fo ia maso o tutoe o le sunga ia sau. Ia me so fa misenga ma fa ma fananga i le tina ia lila ma le no falo ma ainga fia polo mangafa o e masani o wo ma paanga totino sa mafuta i le sunga sau. Ia mo onga na ma fa misenga mai i le tātou porkalame nei o se vema le tano ava. Ia mese o le fionga le titei fono le telenga asiata tulitao ia whapea fo i le laulau a fono a toa pia na iai ia fionga ia Fortino ia whapea na fo i ia le sunga le tamaita ia Evelina ia mana mamalu o le ausava vali uma lea le Fau Ward i Aukilani Sifo Avondale, New Lynn, Kelston, Blockhouse Bay, Manofwanga ese o loo au mawai ia lea au savali taha ua tele. O le au savali sidi ala lea na to tele sa ave fu i le sunga ia sa u sa tala masui te fono. O le au savali e mapopo, au savali fai mea lelei. Ia e so se tausanga talu na tulai mai ma whaavaina lea au savali. E sili o na to tele o na sui mamalu usfono fai saufanga e le se lau limas fulmona tupu mailo au sava vali a inga e fulmona valu o le au sava vali le Walking Samoans ia a maise le tua ia te ultina lila ia fa perfoi ia le a inga ma le whanau whaano noa mai le tātou o lo whaanga nā muri atu mai le whionga le teitei fono ia tulitao ia whapea fo i le laulau a fono ia masui mo manu umaus fono o le mawhtanga le nā alau au sāwa vali e pele le loto ia ma pele fo i o i loto ma whina ngalo o le tātou au sa vali ia le o te tala toi ma le tātou leina tolu fitu ta silima i vatolu ia walo whaanga whaamianga wa soifua o no te wawa e toi whai asi tele o le au whai asu whanau le so whaftai ta lo whatu sunga le whawhengai ta vita le vuka lo lava le soifua maduia whaftai fo i le mafuta mai tai o mareta hasa wanga ia masiu tu ainga e mese si o tina matua i lo grandmother tātua sea si leida ta lo whamalo soifua maduia Talo fasavea malo le ngalue. ia ta lo whalava ia ka ke isi o swafa wa le au es kala ia ai fafkai mo la ngosa vea ia sauno ia yo famogianga las fanga o se o finge a ko ngel los mo ko sanga ka di wa ka ulia ngi ka sanga tele no noi to tengo sei la ulo la ngalwenga ia ai o lo fanga nga va kui lo kinga ia pole ka kinga ia tamo oi matangi finau mangele ia malo kamale lunga le lainga fa pevo yo ainga uma o usoro kamba ma usoro kinga ia ma ka usonga uma ia fa pevo sai ma Lawrence ia le fai le kalu au o las fanga o le muru au las fanga yo la vanga ga lu au amale mar koko ia viele li wa au dia lo dos futbol ko sanga ia fa kai lava save mo le o lo fanga va ko ia lapa i ti ai fa tai lava ia malo fa tai lapa via lava le nei fo ia oli ia anai tolo fitu te silima i tolo o le fa mundianga le nei o le soifua fe mai fa mbole so ver fa mdiatu le soifua o sio niece baby Olivia Stowers Inail Pitonu o Tahuhu, God bless you, baby's first birthday. See you soon. Love you. O Auntie Helen. Love for Stowers and the Pelota Ivao family. After lava, yeah, via last late. Talofa malos in Fumaduia.
kai so la fo ni kanga kai ma lele tolu fitu tasi lima iva tolu Marita Sink o ile o se fa mjianga talofa balol se fua ia le suava ia sauno yo fa manguia ko da spanga u ngai o so fivi i ci ai para ya manguia kere no soifua pa manguia le tua mo oi mai o ro kino ya mawaro ma rosi a warta singo se tato tina ya pa uta fili ya rofa tu mo oi para e kau se kaimi o pisone ma le tohua ma le panau e man Wellington pa tai sabea o aile familia le svanau o fili ya le kama pa uta o italo fire is totally ia wale lei fa tele la fa banda tu mai ia ai fa soifo ia ia na ava fonga mai fili o le taule le ale lei male nga ia familia le tua ia te oe malau ngā luenga o lo tautu ai ma tausi fa leilta tina ia fa uta alofa te lea tu savea mo le tātou porkalame mo oe happy birthday and many more happy returns lofa tu fulu tina ia fa uta so ia song fa sier kama umakua ia ta alofa varo se furia ya mamone lange mai lo kalens ve ia ta alofa lava mo le ato fa anga mo lo sister in law o panga mali ongi o ato nei no na fitu tasi to sanga lon se fuang ya ongi e panga mali ya pastaya mo nga renga lesa fai tato ai pastaya mo le to simo sia fanau ya alo faanga mai lo fanau le o lo po ia pa pe foi seli fai vai ia mo tele o uso o Samoa, New Zealand, Australia ia a sile ia lo pro lo le telefon ia fa mo mia foi lo uso leao ia mo to paleao ia mo mia tele lo was to e tu lo ilo so fo mia le tu wala wal maftanga ia fa tai lava so ve mo la no ia ma lo fa tai foi vala mai fa so ia ta lo fa malo so fo mo ia alo so fo lo fio savea fa tai tele lava mo lo wa no ia fa mo le fam jang le so na o mai tai le era pala oni le aso ne a tele valu no tau sanga ela ia fa tai le tu tele ni tau sanga e maua e ui foi lava no ole o yelo tina fe ngai mama e fa mai ai fa tai le lo fa malanga le tua e talo lava le tu to fo ni tau sanga stele mo o ela ia to anga talo vai o to auta ya pe abe pe talo e te fai tau le tato tu spa i le lotu io lo fa anga mo moria tu nei ina io to ngane o tina ma uso ia fa si de lo fo lo nena le lo te fo no fo tu pula fo fa fai tele lava mo lo wa no sa ve manuele aso ia manuele aso tina fa so fo ia o le fa bianga le mo le fionga ya lia ropati la so fo o lia ropati alo faanga mai ala wina ma le ainga nei i Mount Ruskell ia fa pena fo i mai a ana ia ma le uso ia siliva ma le tama o Cassius ia ria tele li lo was fo lia ropati o le famlianga mai a Yvonne po fala ula la ulu ho kam ma se ve fa mole famlia tu las vanau o si uso le tamaitai o ina La Ulu soon in Hamilton. So if you're tuning in, Ina, happy birthday to you from your sister, Fala and poor Fala, and also from your grandmother. Oh no, your mom. Wangalo ya tau le wi ya fa now. Welo tina anti Fala velave ya maloto ainga ato la tatu ainga Samoa. Ia, mai lo tuangane matua ia Carl, ia whapena fo i whale tonu, ia e mese ia le tātou ainga i Samoa, ma New Zealand nei,
happy birthday to you, Ina, in Hamilton. Talofa malo soi fu mduia. Talofa savea. Saunoia. Talofa pamanuia tula whanau le atali ya haini. Oi maua mai a savea. Maua le leia tu lava oe. Ia. Pamanuia tula whanau le atali ya haini. O nei a toelo na lusi pulua. Manuia lo whanau atali. Ia alo whaanga ia watu lo tina Sharon. Ia ato fo ia uso ia Simon. Ia ai mai se ia o wo mau mea mai. Ia manuia lava lo whanau atali. Ia pāte kua. Avea? Ia soifu. Ia, o le tātou wala au muli le tau walunga iai. Malia mai, te koe whaifu I newa yas wailo. Ia le lei, ka yasi o kei. Ia, saudo ia, talofa. Ia, ma lo soifua savea. Ia, vi ia lava le alofa maleanga le lei o le atua. Ia o le aso nei a toele se fulu maleono le afine ia Monika, le tufunga poto. Le aso nei a toele na se fulu maleono na tausanga. Ia o alofaanga mai lon tama o Sam le tufunga. Lona koen pa ia le ilua misipati ma le ainga misipati. Ia pea fo ia pai ma apa. E mes fo lona tina ia Juliana. Mo na ainga I Australia yung anko mo na anti. Mes fo na uso I Samoa. I Australia. Ia manu ia tele le ia so savea mo fo fuang. Paftai mo lo wavanoa. Hello, paftai mo ia fo le nei aso. Ia la faisa o lo la ka ko mele a. O le wala au muri ale nei. Talofa malol se fua. Ia, ka alofa lava lau tunga savea. Malo alama ngā lue. Hello. Alo, si mau le telefoni. Talofa si mau, isa noia. Ia le o telefoni atu whamanguia le atu whanga o si au kama o David. Ia, o telefoni aku ia ile antai au ele ia. Ele lopo wala ni eka imi. Whamanguia atu lo atu whanau ia. David, ia lo whangia le atu atu e whapopo ni tau tele mo oe. Wa ono tasi ai ono tau sanga. Ia le ali. Ioe. Ia, mali love. Ai lava, wa uma whai le talo mama lo atu whanga. Aftai lava savea mo le avanoa. Ia whaftai a tina. Male ainga. Ia whapena fo, ia whasoi fo ia. Inga isilo makumasko inga ta moa. Ia wale lei whaftai. Tai lava savea. Ia whasoi fo ia. Ale whapianga le ute vai atu I mai a ane ne ria. Whamulmole fi whamuri atu la so whanau le Filipele. Ia maili. Lumafale moana. Lumafale moana le ota. Ua atoa nei ia le valu o na tausanga. Yeah, happy birthday, Princess. We love you so much from Mum and Dad. Ia le na. Ia sisi a sofanga. Ia la sisime. Va ia o ke ua la ko fafa ko me kau ia ui ma e le fai ko sfang. Ja, la vaina. Ala tatu o. E su ese pese mana ia fo le pa fonga le tunu. Ia o na fa manuia tuai lea. O aso soifua mo outou umalava. Ele nei aso. Ia, se vai kas ia lele la no sau mai I ia lo anga mo le fa amdianga o le aso soifua. Si amingala. Ia le. Well, to all those celebrating your birthdays today, it's a very special time in your life. Wishing you the very best and hoping for the best and praying for you. And may you have some many more beautiful moments in return. Happy birthday. Ria roto wa soifua. Tapuelele
whaingo fielo o langa, pe ale leilo wha Peritania. Ua te tala ina nei awanoa e te lesitala i le Dynaspeak, mo lātou Polkalame Certificate in English Language. E se fululua i le se fululima i tū lai le vai aso. E whai aiwa se ngai a o ailinga ngana tautala, whai tau, tusi, ma le whaalongo. E iai fo i tū la whaopopo, e te whaia online. E le aise te tongi pe a whai e te nofo mau, pe si te seni ni usila. Telefoni loa i le 255 ono fitu whātasi. Po le e-maili courses@dynaspeak.ac.nz. Mo soa wanoa. To
whai ngō fielo o langa, pe ale leilau wha aperitania. Ua te tala ina nei awanoa e te lesi tala ai le Dynaspeak, mō lātou Polkalame Certificate in English Language. E se fululua i le se fululima i tū lai le vai aso. E whai aiwa senga ia o ailinga ngana tautala, whai tau, tustusi, ma le whaalongo. E iai fo i tū la whaopopo, e te whai online. E le aise te tongi pe a whai e te nofo mau pe si te seni ni usila. Telefoni loa i le 255 ono fitu whātasi. Po le e-maili courses@dynaspeak.ac.nz. Mō sou avanoa. O se whaasira silanga tā ua nei, mo le COVID-19. Wa suia nele tūlanga o vaenga o lapta inga i te tono New Zealand. Wa iei niso te ngata lau tele wa whaamaunia, wa afia i le whaamai le COVID-19 i te tono au kilani. Wa iei nei au kilani i le lapta inga vaenga tonu, o isi pitonu o New Zealand, wa se atu nei i le lapta inga vaenga lua. O le ato maupe nei tūlanga o lapta inga mo le fitu aso, se i o le ono le tai au la sa fitu o mati. Mo tangata o lala i au kilani whaamone mole, whaafofonga le mai, a o whaamanatu ia tula whono, mo le lapta inga vaenga tonu. Mo lapta inga vaenga tonu, whaamone mole, no nofo le whale, ia tūmau te tonu o le lio o tangata o lo tōna nofo whatasi. A whaiwa enga se ngase pela ngona aunga o whaamai, vili le Healthline, i le o se lau, tonu 5 tolu, mo se whautuanga i le whaio lau siaki. Ia siaki lo penga te whailangi covid19.govt.nz e te silafia i le lisi o no whanga sa whea ilanto wafia. A whaina e asia se atu se tasi o ia no whanga i teimi o lo ta ua mai, whaafsio ta i le Healthline. E ma whaina tala pea bisinisi, ai o le tele le ma whai ona iese fisota inga i le tino, ma se tangata whatau. Ia whaile puli fōringa i lungo whio inga whalau i tele i lungo a wala, ma no whanga whai tele pe ama whai. A whai e tala whea ngai nalu e se malefale, ia tū mau le 2 mita lova mai si tangata. Nga lua malefale se wangana e le tala whea ngai. O whanaua onga e te tau ana whai mea onga malefale pe ama whai. Whaonga le New Zealand COVID Tracer app, mo le scan o QR codes, ma kila Bluetooth tracing i lau telefoni, o le afso swani le ia oe, mo lousi le fia, pe a whaina e whailoa i atu i seisi, o lo a fia le whamai o le COVID-19 maleiva. Boi lato umo lala i whawhatu au kilani, a whai o e ngase pe maua oi i a ungo whamai, whaafsota i le Healthline i le over se lau, tolu 5 tolu, mo se whautuanga i le whaio sau siaki. Whai sau puni whoringa i lungo au wala whio inga whala wai tele. O whatapula alu whai numero putipatonga i le se lau tangata. Ua mai on tātou whaia mua e ma whaifoi ona tātou te whaia. Ia whamaruia le tua, ma ia tūmau i le puipuinga o lau saunga le mo. In this update, there are no new cases of COVID-19 in the community, but 9 in managed isolation and quarantine. 8 are travellers from India, 1 from the United States, and all tested positive on day 0 of their stay in managed isolation. Courtney Winter reports. The Ministry of Health says it's also not uncommon to see some of the day 0 cases be reclassified as historical. All 9 positive cases have been transferred to a quarantine facility. 6 previously reported cases have now recovered, bringing the total number of active cases to 71. There's been a fresh earthquake off the east coast of the North Island. A 6.1 quake hit 140 kilometres east of Te Aroha at 1:16 this afternoon at the depth of 33 kilometres. GeoNet says the shake is the largest hit off the coast of Te Aroha since early yesterday morning 7.2 quake. The impending shift in alert levels will be welcomed across the country. Auckland moves to level 2 at 6 tomorrow morning, while the rest of the country will shift to level 1 at the same time. Canterbury Employers Chamber of Commerce Chief Executive Leanne Watson says some parts of the South Island are reliant on having Auckland travellers coming in, particularly as there are no tourists. This will be welcome news from the bottom of the South Island, but also I think across most of the South Island, and some I guess relief for the Aucklanders who at least can get out and about a bit more, but not quite back to level 1. Italy has defended blocking an AstraZeneca vaccine batch to Australia, saying it was not an act of hostility. A shipment of 250,000 doses was banned from leaving Rome. The Italian Foreign Minister Luigi Di Maio saying they were working within the rules
and needed it more than Australia does. In coordination with the European institutions, we have decided not to allow the export of these 250,000 doses. It is not a hostile act towards Australia. We have only applied an EU regulation approved on January 30th. That's a translator for the minister. Australia has asked the European Union to review the decision. That's news. In sport, the British and Irish Lions have ruled out playing this year's series against South Africa and Australia. The Daily Mail reports a line has been drawn through Australia at a board meeting overnight because they can't meet minimum financial requirements. Stephen Taylor can't wait to get around his Wellington Phoenix teammates again. The former captain has agreed to return to the A-League club for the rest of the current season. Taylor's in quarantine in Australia until March 19, but says it'll be a sweet moment to be back training with the side when he can be. The Silver Ferns have included Tactics mid-quarter Kimiora Poi in their Game Day 12 for the first time in the Constellation Cup. Poi will be in line for an appearance in Game 3 this afternoon, with captain Amelia Ann Ekanasio cleared to return from a calf injury sent to pass in Christchurch 4:15. That's sport. I'm Bruce Russell. Hey, hey! Ia le nau whaafonga le tātou tunu o i a tātou tala fau I vai whanua e le ngangana Peritania ia wafo le nofa sila fia le lei o mea o lo o tutupu e le tulanga e peo na iai ia le vavao fo i le COVID ia nea lau whaafonga tunei. No new cases. Le ai a masisi case fo leo le COVID mai aso e wha ia wa tōna ia tunei. Ia le whautuanga le whaingo fia ia. O ke whea luai. Awe ke ulu whale solo. E la kuku le whale ka wale mai koe saula ia lea. Siti puriti I le whale. Ia wha nofo le leila u pusi le whale. Ma wha moe wha le leila u pako le whale. E ia se mea le e whea luai I fua ma le telo le vivesi. Ia ona wha pena fu lea. Ona toe pesia tātou. Ia, ma toe loka fo I la ia lea o tua oi. Ia, mese lava fo I le ai tele o kilani o le ai pisi. E tele me tau na whai. Ia, o le tātou le ususta I lava le nā. Ia, leo lo mafua ai. Ia, ona le maue tātou le whamanuanga le umi fo I lea. Ia, ona le toe mo se fa mai o tātou se I lunga o le level 1. Ia tate alofa tua I lava lai le tō telefo I leo nei o tātou hainga. E mene I o whaalave lave ia wha penafo. A me le kolo I lau whaai poiponga. A leo le ngā fo I whai a wai le ko kere ngisi o kuai. Ngā ko se fulu a. Lua se fulu. Ngā wha pe ko se fulu. Longa vinga lua se fulu maka e a fo I mori mau. Ja. Ja, maar ik kele voor jullie meer vervoeren, maar meer ja. En wat we maar nee jullie meer voor jullie. Nou, nou wat we even jullie meer laten pussen voor jullie van vol toevallen. Dan laten we het ngata je mono ilan tusi. Je kiku mai kong mai vaf kai sole. Ja, maar loa le lo van mai kako filo iper. Ja, la wat tu lo. Que kusi kong el box voor jullie la o sa ni mai la vale ainga. Ja, el taua I o nā mea. Wa ngā fo le wha mai le nei. Wa o ina I tātou le wha ngā ina o teknolosi fau. Pe lau teknolosi iai le Facebook, o le YouTube, o le Zoom, meeting conferences fo le wha ngā le computer mo le social media. Ja, a wainge koe kilo mai e pa e aku ilesi a wa le mea ringe I masani I tātou E whi loa I lava le mea kisi wheliu li wai fo le kisi le moauru, kisi le ala fau, li liu marisi piko, mea kisi whaafalangi fo le kasi li piko e. A le kisi whaalaka le ngā ua masangi. E whaalua long kisi maskanka e ke o e make I alo mai masalumia. Pe e le mea le mga o le kiki da. Ia le na, o le mea la na te whantua e. Tau mamao mo le fia kisi. Ele I kala sa vele vakunge. O kala o lo au mai I lunga le. E o le whatalofo le I le meo le wrist. Whatalofo vo I le. Nā le papa I vo I le o le meo le moto. Close fist.
ia po ole tuli lima foi ia tau mamau foi ma le fia fusi kuro fia fusi se umar fa ma ye la sanga fai e fe o le fai ko le pepesi after no new cases o isi cases o fa ngoina fo little historical cases o lono winga o le fa mai na pesia oi fai low test pesia oi wa ele ila lo pa fa si fe tele lo pa o fo le kau fe ai o le fa mai ia ngala wa e pe al fa mai ia oi eu calamari foi kau karieri ia so ringi ia sko nga ele umi foi ngi lockdown ia pat o le mea lava na social contact fa tanga la fonga o le mea sa o ale mea le na fulu au tafi fa le lei luas fulu se kone miri ai me le fa simboli ai alu fo imei te aloi vai e what to fa nga me sanitizers ele uayo maka fa mole le uayo maka mo oilo ulu nga o lima lava au va istangat au atu ua maua ya ole ko kele kanga kai wa ku o to se mai foi ele sanitizer na e tu al so se no fuanga i tono le official ne le tio e fa nga la va tanga te miu ya ole wal waku o mang fa pasi wa afala sanitizer vo le ala ko ku iskan kai ko o male va ko o mang fulu li ma bo fulo ko maka ai ko fa la o ko male ulu o ai ko inga o menga ka o fa ka kala mea io e le fa ka oi ai lo ko so fai mo tanga tala tele io fai fofu ia na umala ia le ala fa pele inisi o tua to le leina le ana fititu le fa ile tanga tale ilu matu na vai ale sisi kilo mai kangolo ko sanitizer man ngi fam kele ko ngolang kanga ia sa vale le malu ma ver me ale al pisingisi ale sanga me ka ingo ale me amonian o tatu tangata sole o te matua io o te matua io le ofo ya o mo go me vai ya le na alo fangi o le o to fa fonga tu la le mela we nei tau fie o i lo male lua se lau limas fulu afe ia tui pui a more covid na fa nganga mo Australia ia wa Australia le matua polonga le mele ele fe o que le pa o kanka Australia pe ia pe la melo historical cases le tutte fa fonga mai nei o tala no tuai wa ngari e covid ki le sia mor le fo ile stangat ai fa longo mai covid e fa ia si fe o le pa o tangata le nga ki ngari nge fa ri mo masia mor pa o kanka ngari covid ki fa o maki ai mo lo covid la joia te le mala pe ma fo se awa o isi taimi le o tatal tonunga the body produces its own immunity system and those system many white blood cells and red blood cells, they go against each other and each other foreign bodies for lip or foreign museum for you me fa sang tau mil tangat yeah so no more kisi fa mole and no more fusi se ia fa le yale fingo fie ya yo tu le ya fa no follow pusi le fale fa moe malau pato le fale si le ngai me ia na tatu fole ya mo na to le o vala au mai pe le numera o le vai le ola lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu nisi fo lo vala au mai le numera le na le na fatino le so le ngai ingol na fatu tu le tu sa mo malelato national pledge wo fatu le la tu numero na le over se lau tasi lua valu tasi vai na vili ai mtawilo swafa mtawilo me alofa me va pena ia mo tu tala no fo me la tu ono le mafu ang na fatino le na me
ona ua whaingatā, ona whailoa i mafono ia tangata. Ia, ma whapena e, na mōle visosoani, ia, mōle whainga pānota. Ona tua la, le numera na leise tongi a le fast, bo le whaatuatua le atua Samoa, ua tasi, ia, mō lau mea no whai mo moli lunga o le lātou social media platform, ia, ma le lātou fo, ia, telefoni nai whai o le meo le social media. O varuselau, tasi lua valu tasi. O varuselau, tasi lua valu tasi. Al numera o le vai o le ola. Mo lo soifua malolo ina eta ua. O lua tasi, lua iwa wha, fitu, iwa, lua, fitu. Yo inga ilo, o mea whanga kulangi o le pui e ka kou a le kau kasu e solo ki a kuyo ngai mea. Kasia tone, whamai, anei e telefautuanga sa ule leia sa le pai. Whamai i Rihanna G's la kum, ia. Na, pe ala whewheu o lopa. I kai maanga, ia kou kalai whai, o kou kalanga, ia whamai Peter Stars. Ia, sa ule leia o le ruai. Wa lava le ngā, no more kisi, no more fusi, ia. Hello, lo lava ele, tātou. Ia. Mula au kau whaalaka. E lua loa, whaakorunga e kisi. Ia. E istanga te maali, ia. E tai whaalua, tai whaatolu, o na fusi ia te oe, ma whaatalo whai ia te oe. Ai ele hanga leuru. E bua ngalo ia te oe. Wa o mano lua ia te ia. Wa o mano lua whailoa. O mano lua whailoa i mua, toi whailoa i whaalua, toi whailoa i whaatolu. Te le malamala po le ale mea le tau whau mai ele. Ele te ngata lea. Ia te oe. Ia. Karia ia o kou. Sa oi la o lo male atinu i le whaal talanoanga le pōna pō. Whemai. E ia la pusi. O le mea matautia na. E ia la pusi le tofa olo fiti vai. Ia male sunga ia le atinu u whambuina Wayne Fong. E i la pusi o lo na nofo i tonu o le vaenga whaafale tui lea ale HRPP. Whamai o la pusi ane o leo atu toi tau umatua mea ia. O lo tutupu i tonu o le vaenga whai ale HRPP. Ia wawai, i le leanga o amiu. Anu nofu, la e tau mo whaisi toi ina se mea. Ai lea, o la na vaenga o la tau le fifia. I lana ta inga. Whatalo whatu mwhawhelo ia tu tātou whasoe le so. Ua alu le nei aso sa tau mwhawhia tu lava. O le avanoa sa tu ue. Maua e tala noa i fo i le so. Ma le te whono. Ia o le vaenga whaapuwhai le nei o le fast. Po le whaatuatua i le atua sa moa. Ua tas. Sa utou sila le vasona se ima vai atu nei. Ele matua o ngā onga o le mata upu sa hao o iei e le mauta whono. Mana fe lafo inga. Na i ua i lava na wha maa vai. Ma le sui o le ainga le tai. Le sunga ya mulipola laki. Ia, o nisi lava foi mafu anga ma nisi o wha peolo. Iai i ni mori anga na foi ini soli ngā tula fono. Ia mani soli tula fono wha mao ni e tono wha msnonga. Ia, a ole ala vai. Se ei matau ave ia tofi. Ia la leo te wha malu lua tuai masu atu vai malu i puenga. Ono o fo i o le tangata o le whale manono. Ia awa ia to whaoli ia whapea fo ia le to lua tu la whale. E le mamalu i le whale manono. Tausi wa telefuti ma o pau. Ia ono le tūlanga ua o iai ia le sui o le ainga le tai. Tele le ngā saoro iai nei le ainga le tai. Ona e tasi lo lato sui whipule. Le foi lau o toi toso tuai male. Pa ia maulungo le fiu anga o sa tui manu filofi. O le toi whaapi ia i le tūle ia ana. Ale o toso i tai. O te lea la le ese senga o le mele o iai nei. Ia male tūlanga o iai ia sui whipule mo le ainga. Le tai tarusi i le tausanga fau pe ambai ele whainga palota le nei e tūlai mai se whainga malo mo se suinga le lei
Ia ma tofia seisi sui foi pule. Na te tausia ia le si vaenga o le tu malo. Ua whaila wafo isi te leo o le tu malo. O na tātou se e mai lea i le lafo lea na whai nei le malo. Le lafo lea na whaatu i le toe aso nei moa. Na iai le manatu o le toa tele o le atunu ma le toa tele fo i o e sa muli tai i lafo inga i tono le mauta whano o le palamene. Ai longa e tupu se me whapea. O le toe tā lava lea na matua ma lepe ato i le whaleli i o le mauta whano ma le palamene. Na whaate i ai le lafo lea. Ai e te au. Au te le i te i le lafo lea. Wa lewa na au nofo ma au mafo fau ma au ite. E iai le mea matautia e tupu. I le aso lea. E iai le mea matautia e tupu le aso lea. O le mea na au mafo fau iai. E whaatu ni se lafo. E le i se se. Le lafo lea na whaatu. O tau se sila iai. I le mea au te... na o ite iai, e se mea, se pomu te lea o le apai. Ai me whona le pā le pomu lea. Si ta mai au sa lava. Si ta mai au sa na pasi i fwai le pomu lea. O na whapenei le o talitanunga. O le mea o lewa na whau. Ai le aise tu la whono vai ma fai ona fafau me fape ni lewa ta masani ma muli tai ma li poti tau manga o me ne o fontanga ma fainga fa por kiki fainga fa fai o malo mole tolu o tolu sfulu wono to sanga ia o se sila la ile umitele ona va ai i nei me ma fili wili wai la le winga o nei me asi sila ia ile melea o lea nei lo le fau sanga le sa fai. Nena no lea, na matua fono lea le HRPP mo na sui. Ina ia whaatino le mea lea ua mana o iai. Ia lea fionga i le sa avea ma palemia, ua ule o toi palemia nei. E ui lava no lo o iai se vaenga fo, i lelo le whainga malo, caretaker government, temporarily, se ia mai ala whainga pānota ma whaatauto se whainga malo whau. Ia ona mwhaila ia lea ona toe le paua ma le marusi anga na ele lima. Ia e mawhai tātou tala noa e whai ma whaasua o iai. O le mafuanga e leo no whainga tu te le i tei. E le i sengia ngō fie ia se mauli ma tua i lo i le mei. E mafua lau tala le nā. Ona e levan. O lena mtua i mai o le lei mai lava. Ia tu la fono, a mata mai tu la fono mua pui ono sfulu pui o. O le lei au ai fontanga. Sa waila ia lea i le tūlanga o solia o le whaavai o tu la fono tu mau. O le soli tu la fono tu mau o le mauta. Pui luas fulma le lima, ma le pui luas fulma le wha. O lo to e sea e whaia ni winga wha to sina o le soli tu la fono na ia malele au sia o as fono ia le lau wha tu lai mai male komisi susue e au fiai se lo ia retire malo lo man malo oi malo lo fo le lo o to e practice ball e stu langa wha pena au mai ei male whaululunga, male komisina o surufa inga. E leo talitonunga, e tula fono tā mahu. E su e lawa isi whaipule. Al whara vela, al wasinu tula mai. O ai la e su ea. O ai le toi whaipule uma, le inisi e whaipule o le teimile nei le ese. Ia, o ai e su ea. O ai e whaianga i eile su eanga. Ma leo ule o toi whaipule se si la tau nei. Ia pe o le mela le nā. E wawa ai e tuai. E le ai ni nifo o le tula fono ma se vaenga e whaavae i ai le mele. Ai a te i la e alu suanga o le vatele
ai e moi fo le ata e le toi fo mai e tu le epa mana na whainga malo e tu le mai se whainga malo a ese atu e manu malo ai la uli ma le fionga le sa whapito fia me pe fo i a olo ma wain o le alal me la tupu o lo na winga o le whainga malo lea o le ali liu nei ia malu lola ia leo le furu a uanga i lisi tu le na whatotoina lafu o le wingal na i leo sila o leo tau wha marmana map o ta longa ia wha porkiki i tu ainga ma ta upu wha pea ia na wsilingia la olo ma whamuina mo le vanga lea a whai nei suanga le vatele au tau mai e tau avele malo o le ale mea tau te whaia e wha awau pea o na su e ma li liu lo le funu au le matatau i oi i le sa ave ma palemia ma le na whaatuina le lafo ma le whainga malosa i le nawa i teimi ma i le mana i le tali mana mala uli olo whapea fo ia le atinu ma le sa whapito o le tali le atunu le fasili le nape a whai tula i mai e manu malo e le ai se mea e whaia i le sa ave ma palemia i atu le epa malana vaenga o le a wha mangaloina. Ioi, ma wha molo o au tuai le nāma ta upu. Ono i la tau, e tali tonu le loto wha mangalo, ma le fina ngalo le atua. Ia, wha mangalo atu. Ie sa la tu wanga le anga mai. Ma wha tuina ni tu la fono, e ono wha tu la i mai ei le vevesi. Ma le peti ai le nofo fi le mu o tangata uma. E le ngati ti tai o le atunu, ti tai o i tu malo, nu mafio anga, ai whapena fo i tangata lau tele o le atunu. Ia le na, vesili la le na, ai ia sisila foi, o le fono le chapi pilna, lea na fausi ai ma lafo ai, ma fai le lafo, fatu ai le lafo, o le aso muri muri. Aso muri muri. O ane loa pusi le atinu ma olo. Longo olo ma pusi o le ye tutono le chapipi. Longo olo ma le atinu ma lauli. Ia utou nofo sao ni le mele la tupu tae o le ua na fono le chapipi ma fatu le lafo. Fatu le lafo su inai o tou soli tu la fono tu mau ma tu la fono le mauta o tou wa itui ma fata sina ai le mamalu ma le pa i o le paramene le malo tu tota se sa mo tala tu tatu leida tolu fitu ta silima i vatolu ya tantu fa so i fo i le so ya ma fa pena fo no fa fina ngalo le tunu ya toi o seanga ona tanto se elea e le whainga whiriwhiringa a le atunu. Talo whatu i nei te mamatua ia talenga ia tolongo taua si o la tofu i ainga ia whapena fo ia te mamatua ia vaipu a talo whatu le mawhtanga Samoa tiai ia mo tō whiwa fo i o lo o whenga iai lewa yasu ma lewa yasu pia foi o sia matou foi au Sava Valley ma le au vaenga o lo ofia le leo e so soni leo i o le fau Pacific Wardens. Talofa malo se fu mduia. Talofa. Ia, talofa tina le swafa. Sina. Talofa sina. E foi o le mele o kupunge pan miene kako. O pe fa kai me fonga le kupu Amerika ya Trump ma. O le se le mea alu o le si ko avele le ko e mea nga le pe fa kai e kako kamale. La langa avela ko bengi langa nga saule le Facebook. Avele la ko bengi family yai. O kele lo ko ka mai malo wika. Awa wala ka ke va ai ku ya yon folinga o foi fai le mu ango o Samoa o lewa manga o kan ka Samoa sui malo a wole fia la ko inga va ko mengi e sa o kan ka pe a case mai ila ko mengi le fai
A on mea ngā lewa iai. Malo Ia. whātai. Ia manguia le aso. Ia, malo whātai. Tāsa fua. Mane tele le saunanga le. Tina le yasina. Mai o le lapata inga fōle nai le tātu tunu. Whai ia lau saunanga. Ia tau fwoi. Tele tu iai po te au fwoi iai le ai. Nau na o a vatu ma wha mal ma lama i ata oe. O mei e tutupu le mauta ma le. O talo fa fwoi to ina. O lewa fwoi on ta mafuta masan iai. Tau wha sa o le tala le wha mai isina. Ua i loa tu o mata mata i tele to ina. Ua le o toa fi mali e lona langona ma lona whina ngalo. Mai o tele tio fwoi pe a whai. O lae to o tele nisi tono lana pati o leana o le sa fa ia. Le foi fa to ava ai nei ale o le tunu o le to tele o nisi o le HRPP e tele i fa fonga mo iai e tele i va ai mo iai ma e sila iai. I le fa to solo no fono ia na tu oi le ava no se i tu la i mai foi la tu tala ma to fa ol ma au i la tu malo e fa mole la fo mai le tofi mo le si pa inga. Talo fa malo se fo mria. Malo lava le soifua e lau afionga sa vea. Ia talo fa lava tina. Talo fa lava. Iei e watu a sia o fo i mai tamai manatu fo i le tatou palo tai le Samoa. Le o lau fesili fa amore mure sa vea. O ile tangata le sui fonga fetala i fa amore mure. O na fo keti. Le e watu a sa ufa asea le afionga na po le whailaunga na. O ono le tūranga le o fo pe wasili i folo na mawalunga i lo le ponga whetalai. Ia na saunoanga fo e whai fo e anga i le fast i si le afionga i ala auli. Te i o tūranga wa tiro atu whapea. Oka, wa ova fo le ngofo malau mai le ma fau. No foi lalo. Pe o tūranga na o kwhai o whape. Ka ke o e feo loro upo e sau ngoa i fonga whekala i upo e sau ngoa i le afionga le. O fula i o le mako whai pule i Samoa. I sa vai. Sa avea o whasea lo kuangangi o le mako ngu. O ele tau whai pule. O le hao so alo menge. Ia wa fo mako i ukai paia. Wa ai nga laku le kama ai wa kasi umana ma ko ngu e pa lo kasi kama le sau lalo i ele fast ia ai wa laku fesile ma ko foi se au la ku le lau papa fo ile le fast i lumare le fale si ma ko foi se au ia la mosa ai wa laku fesile foi se au fa mai po ai nga fa ku lau papa ia fa ku le o sunga fo fa fe nga o kanga ko le fast fa tu ia ai mana makure kai oi o malepe la lo le lau papo ai penga saule le kamaro sta sai la lo le lau pa ia wo faari fo le fia le mako fa fia ngainga o kulanga wala ku faari fo ima ma fesiri por a me lengo fesiri por fesia ile ai se o fesia wi o langa yanga venga o la un ko ngu mali male kale sia ia awon fo ma sta sai la mala ku fesiri le fesia pe kulanga nga wa ave ya lo fa o fa kulo kwangi awange palo ka se si ai o su ko palo ka ni malo o ai fa kai lava mo ya ku fo ile le ongo sa i male lava papa fa kai lava sa ve mo le vango ia va tai malo va tai o le tu la vai pe o le tu fa tu pe al no fo le za tu fa sole de ia o tu no fo o le wha malama i ate o e mei o lo tupu. I o na whaile i o lo whirangar e le tai lia fua tufanga i le mele angi e le matangi e le si whirangar o malisi toto. Ta alofa malo sa i fua mruia? Alofa i fua manuia. Alola, se swafa tina? O wha. Ta alofa wha, saundo ia? Ta alofa lava. O sa vea lea? Ia? Ia. Malo lava le tautu atunu. Ia lea i e wak fuisia ua whaasoa nga i kako kama pale mia. O anga kula fongo maanga la fonga whapea e de o kausi ia le ku le si ku le e kaumwhai aku i kula fongo ma
ma le kau kala fa maong ai ngo kilo le Facebook ka ngafi o lo sa we se kala ile pale mia ma le sui fonga fe kala ia o ke lo po e ma wainga ai nga o fa longo ia mo fai ka wa sa leo le sunga le fonga fe kala ia a o mea sa kupu mai ile sui fonga fe kala ia e maoa e al sori kula fonga wanga fai ia nga fo ika ua i mal pale mia o la ua o pale mia ngalu ave fa ko senga ile ai ngole kenge le nga kupu el fa le blave ile sui fonga fe kala ia la tatu le talonoina ia le tau pulena wa ani soli tu la fono mani me va pena ia ai fa malulu atu e o tatu te tangu fia fo le na ai fa o mona lo te el fa msnonga ia no fa tati ele fa pena ai o le la fa mamla matu ile tunu le nei mani usila a New Zealand ato lava mana whainga ma loma fa kim kalasi ma Australia so se teimi lava e a whea ai ma whaia se wha msinonga o so se whai pule ma so se tai e wha maunia o le teimi ale na e tuli ai ale o le na fui e wha ma vai aloa ia lava ma wha malolo ia le a fo ile o tusi sila mele na soli e nei e le a fo i le minstao le soifu o malolo ina vavaole o le COVID. Na wha amangalo o ina na wha to ese lua na na mei mea le pale mia ave ese lo malon to finga minsta. Na vai le vave o mea. E le whini whai kengi i le vale mani whainga a inga mani me va pena. Sori el tu la fono. Ia ma whaftai lava mole susu ani mai o malama fo ia. Ai bela tu ia na tala noa lava ai ma ia vafte tele ela afia ai ma ia ole le tai lava ia ia lava por kalami ia fasu fo ia la na le no fo tu ele l'hotel tanto por kalambe ia ni me oni solitu la fono o me na o mana lote tono al fams nonga ia na fa mali no fa malama ina ia o fo ini o tatu tau i tutas ai ola o sila male loa male manino i le vava ai a tangata. Ele o ni mea talawhengai. Ele o ni whai unga sao male lei na whai una mea. O le whaasao ina mai o tangata au te tono o le pale mene i sana soli tu la fono. Ia wawa se sila fola le mele tu la mene il plesteno o le whaamsinonga whanua swafa. Ua i lo utal tununga ua whaatasina ai le pule mamalu ale pale mene ina ua toe a vatu i ele mata upu e whaia le panota sa ili ele lua vai tolu o e la tautele le langolango ina le lafo le malo o lono wingo le nā mea o la tau whaataua ngā vale fo ilisi tū whaataua ngai o le malo ina ua oma ona whaia le unga le whamsnonga ale i tū tino le whamsnonga ioe uma mai i le whamsnonga o whaitu malo. Le whaisi unga la ngai whamai au ngāle tangata. A pili e le loia sili e le malo. Le sui usa whono. O i o le si tangata o le plestene o le tūtino o le whamsnonga. Au mai ave lunga whaasala to e watu le kota whapili o a pili o to su e mta upu to ilo e a mai lava. O le mea tasi. Wha maonia le solitu la fono ma whaasala ina. Ai watuto e ave e whai mea le pare mene le name. Ia, te ilo e te au i lo tel tununga sa taulona tu ulo i nāna tau. Awana i whaata sina ina le mamalu o le pare mene to e wha ngā ese paua whapena ai whai lo mo ustai i le i unga le whaamsnonga ma walunga ma talusanga pili wa umna whai. Talofa malo se whomria. Talofa malo se suafa. Ia, talofa lef le suafa. Tama. Talofa tava. Ia, saundo ia. E lua alama ni langona i fia whasua tua e winga i tau. Mali. E le... E saunuanga fo i re whai dunga le Facebook ma... Ma tua inga fo i olo... E
ia pole nga fu de ia ka ku sa mo wai mo I lava ia ke loa lava ia ka ka ia nga ia kuma ma di lava ai fa ngo lava le nga ngo ko ke le lava ka ko sa mo ia e mo ia de si a ko ia ka ko umo ka kirisiangu ka ko la mai e ia wa o ia o la fo ia ka fai ka wai do ia o mo kwai Boleh le kurang ala wa ya paali la ngonga ya paali masianga fo ide ya mali la I uso ai masianga ku fa finge makinga ro ye fo ila ko fa so I dungo o de upenga fa idam ya o fa ngwanga fa longo kwai wa fa ye ka ilo pengi swa sa o bo ni swa o swa ke kele fo ya ya moni la o la fonga le fai dunga le pe ya le kuranga fa so fu ba pe ka ya fa lo fo ma mai fo ko mai ma se loi I fe la fo inga ma meo ni tu fai nga o nga wa fu le fai tu a ia lo ala va ku le ba ma le le ba pero ia wa le ya se ka ku ide wa ide meo le me ia ko a per kai ka fai fo le fa so le ngonga ia o ku fa io ka ko ma ya pe o le fa ngwanga ngai le kurang ku le mai ai me sha ke longa ke lo ska ka ia la fi mai ku o ia ingwa mai ai fa I lo mai ai dungo ia me se vo ia la ufio ia ke lo sa ngwanga le ma fa ma le o ia pero kai ka fa so mo nga lo na fa so ia mo I lava fa ko ide ko ka ko fa ko ia ka lo ia manguel fa mo lo ka ko fa ia ku ia me fu I fa mo ia mo ka ko ngat we na di o ke popole o ka ko ka ai ngai sa mo ia ole al ka ko fa ngai fa ia ku ngai ma uranga fa penga ia ai pe ia o ka isa mo ka ko ai nga ma la ko ia o fai lo kis na ia fu ia ka ke so ngia ko ta ko ia ngai fa ia ngalo ka ko fai so ka yo ka ko ai nga wa la fa pa se ling so mai yo e pa lo kai I le pa ki me le pa ki ai mo wa ko ku la mo ia ia le va ai ka ia le malo tama ala o na tali to le silia e tele I malanga ile me mo le na me ni esel sa o mo fa ma o le va ngana le na mo le va tanga tele ta tu tele no mo fa so to fo o le fa la vela wala la fi mai tua e ma mai o la tu fina ngalo na ta tu te fiulanga ele isi se los full fight tu la e lunga o le Facebook fitu aso le vai aso e tau o ina le ngana fai tala le anga le o faso ai ele to tele ele lafi mai tu o ato pusi o ato moa o ato o meola o ata ai na o ia lava na te lo le lei fa pea ia la o malama e alua ala tu ia le fatu I londa tal tununga o ia le fa tau tu ila utala pe au te lei lolo ingoa, pe au te lei va ai o folinga, o le te whaafonga mai, o upu ia watu, o oe le whai atu, I mau mātua malou a inga, le la te ua fio moi fua, ona, o lou le mafofo malou le mingao I launga ngana whaonga, ia pe ua o upana, ta matangata, a whanga I tala, o tama manu, e le tu whaua, al nai fai ala tu a miolena o mai lola il mta upulena e fai mai nei muli e sa o lele lau sauranga e uta fa malo lau fa soa le anga o tatu tangata mai le alo fo se fa mtalanga e tele le fa ngutulua pe ya o tatu a inga tu lou sa mo mana ngana lo avatu e esa le me tangi mai ai ma polo misi mai ante oe ai te leilo atu le mela e fai waluai avele e kisi o sisi me e fo se mta upuna suluai o mau mai se manuia al watu mal folfolanga o te popolo te watua le ala tatou te manatua o le fainu meron nei o tatou o le a e kisi le mele mele ne ai ua fata wina le panota ma walu afo ai
E asa le foi vai le asa le masalo a tama whaafitai. Tai lau whasoa. Ia. Manuia le sapati a te au. Ia se foi ia. Talofa malo se foi mrio. Malo la vari se vea. Talofa. Ia, langai. O nganga pa mia nganga yang support. Langai kau ke fiu foi ia kau foi ia langa fa lo ngokula ko. Kau ke fiu wa ko kau foi ia ngai a fa lo kwala ko le la ko kama ngai. Ia ka ko kama langa. Ia. Fa lo ngokua ngai le ma fo mai fo lo fo ngai lo ngol ia. Ia nga fo ila ia malungo so se awala. Ia o fa penga ila la ko ai ku mai la ia ka ko la fai ma fo fo. Ia le kai yang kau ai pawal mele ka wa ko le fa so a sa vea. Ali. O ngai sui o le fast. O le ia le popo lenga ia kia ula va ia le kala sa wala o kala le fa ngai. E le fa pe o se me fo ngai le mele o le o sa nga le mu o ngai o ka ku ka ngaka wa au ese mai. E ia le popo lenga pa wa ka kalo. Ia makala foi. Me se lava le tonga le lauli ia ma le fionga le sta fa pico ia ma ko fa fo ia olo ia ola ko uma olo ia ole makala i makala me se panka i kuai ia le no i ko kakala me se panka i kuai fa ia se fa i ungo se so la ko ia a ole io le paluka ai ole lava ka ko ke fa longo me fa ngo pa wal mele lo ko ke le no ka ofi tavea ma mal fula ku ia o le wa ma wa la va sang wa la ul mari ko le fu wa fa popo ya le fionga ya fia me ia la e a wa la va ni ese me fa popo le ngai me ia wa ile ko miki le ma la ko su enga ia wa o sa un ia le palmek e la va fu ia ma fanga la ko ia le me mongia a ma fanga la ko ka ko ma fanga fo wala nga o ka ko le lango fu se me langa ko lango le mi ko ole honestly ole best policy la va ngai ka kau la va nga ia le ka ke va ia ku le fast ia ole fe kau ile le ia la ku nga va kau mar ka ko fa mo lang ka ke mga mien ka ia mi ko ia man ka ia sa va vali le finga ngalo le li au sa nga fa so a pe ma o mai nga yo ka ko sui ole fast ia ma kala au so nga fe wa ke si wa fa inga mai se panka wa kala mai ko ia o tasil na me mo ti a le o to fa fonga tu ne ia le na loka pangta ia le la o to fa fonga tu ne ia pe fi se la we pangta na lo to amatan tala mai o mai tu ia le me kongola ngalo ke fa ia ko sa vea ia wa tala mai tu ia le foi la le manino le lei ia le tulanga lo ia le ia tau pangtana ai tala mai tu le te bi foi finga bot ia le ve konga o le konga o fa ia ia ka se ia ko le mai le finga ma lo le fast ka ko kilo foi fa ka un foi la ko nga va ka ia vale lei fa aftai mit real sapati tau ia va se foi talo fa malo se foi ia ia talo fa fiscal ole se yuri el maleco o sei de sofa talo fa sei ia malo so fua ia ao se o fa so foi so songi ka upuni foi kulale yes ole ngi me ole nganga le fa nga mai pe o sa ngor ke le ko a mo upule ni ngau ia mau kai ia le wai yang ai sa ngo kamar ka sanga makala kamar mang yang afunga la we ai ya wo manan ya ka ki ia o le ko wa pile u ko fa nga ba ia la mo ko fo ia o masangi fo i me o le fo nga ko mai ngai fo i ko ai le par mengi o masangi mo por hiki ai ka ko la fo ile ko ia la vea pe a fo nga ta ngoya so nga umai la por kala ya e mong ya nga fo i kele la u le ma fo e be nga fo i ya kele fo i nga i kwa wa fa lo ngo ko nga fo i ka u yo fo i ko fo ya ma di ya ka ko kala u yang ka ko ai ko malele ka ko kala ile tu ni la wala fo la na sa ko i ku i muri ale nga ku fo ya pa mia e ko fa le fo ya ku la fo le i go nga se komi ya ka ko la fo le ali
e me le ko kali wa o ka ko su ula la fo le ko na lila wa le ko wa me kali lila wa ya na ma me ka ko sa lo ngo le ama ya le mo ya o ye o ke lo ngo inga le pa ki le la o le mali ko ala nga le fa bia ye o le alo fo le ko la fo mo mo fam sino nga me se fo me pi o le ala va e ali mai pe il plesting fam sino nga ye ali la ko fe ko la fo nga ko fo ma kale ya le la le ya nga lo ka ki fio sa mo ya o le fa ka ko ya ka ko fo ye Favor. Ja. Pole. O como ko kalo ile tu. Ia tai. Ia pe o se fa so ko nga kamalangi ya lo fongia le ko le fa o proclame ni fiafi. Ia, ma no vo tai. Sa paki ya mangiele le sa ya fa se fo ia. Elena ole to tele o tangata no tala no tu ye sa bo ma fa so ye le taimi mai ala fo tangata la fo yo la tu stala fa tu ina walo no ma tu nga lulu o foi to la sa to foi tau ai ma se matau ma se va inga lo tele ai fa mai sa vea ta watu ya te o le to tele o le pasene sa lango ina ya le HPP no o mo fa tu le la fo o ni stangata na sa va vali mai ma la tu tala no ma va tu ya nai fasil po la se tanto no fa mai tala tangata na alo lo fa le HPP la tu fo o supporters le HPP ai na ua ma o na fa tu le la fo le ai sa va no la uli ma le to fa le a tu sui fo no ma o ina na amata i loa na va ia falling winga ese te le pasene na liliu ma mimilo ina le lato fai unga nyo ia talo sia ia fai le mea mi o tonu ma lato lava lato ia o lo lato tilo le melea pe fatino pe le fatino o le aiata tau le na ale tangata e fai eila na fai unga. Ia le na. Talofa malosa e whamaria. E tutu ifo e lalo lau. Le tio, whamulmole. Ia, le swafa. Talofa, Javea? Talofa, ai pua, o mai. Ia, waku le sagwaka bale. Le apu le lo fale li e manguia whawhakai. Hawhitai le atua. O ngale ko fofale ale bele fai vole ko yaru va. Talo fai. Ole usikai ale be sini ga lo nga. Ia le na tonu na faftai lo molo so fua. Lo malos. Vea. Ma ia po kalabe. Ole fa pu ko le ka fa lo so e lu ole fa so. Sa bola ko ke siako. O a fai e valu skur po senge sa mo ka kaloku. E kasi pasenge ka kelsiako. Ale fiku se furu kelsiango upu. Sabea. Ia mali. Na upu ai kelsiango ai a mio mawinga. Ele mo waka ko palmia. Ele se palmia o lai kaka. Al palmia morki apolo almea. Aba palmia gimsila la kiki am kwa kele or common sense. E vai a lofa i kangaka. Ele sidi a ia ka mau ainga e lo le vai i kaka o giusila. Ia le a ua, le au kako vai a winga le o ngei ki palmia. Ia le au kako wingu i ei me le leng ke whaia. Ia, ai, or kakalo a ia le paro ka walaka bai. Ia, nga mo onga ma sa afi e finga o le angaka. Mali. Ia ai ka ko ku le ku fai me kongo mo fai me sa. Malira. Ole fai unga ngai me uma e mai le langi de kati. E ale pu voi le ku spa ia sa ve wa e masa ngai ka binga lo kala. E de kraka sa winga lo loko. Ai mai le tu le tali fa dia. Mali. Pa mo le al paloka. Ya nga ka ko bo fa lu pe nga maki ya ba ya le ko kari ol me mongi mal me sa ya pe la fa so va pu ku le nga ko ke lingi che pio ma lo va ta
mana na o whaalupe o na mati. Se I so o ele. A o le whalave lave. Se longa e whau o le tangata le waa e so ta ia ele ia. Se walau papa. A tai mai pua alo fatu. Ia va soi foi. Ia sa o le ia vai pua. O tātou a ia, na talanoa, ma whaafoa, io ai o le atua na te whatu. Uina mea uma, talofa balon se fua. Talofa balon se fua maduia. Alo le se fua pesca. Ia. Alo le se fua mo ilo fionga. O la fa fesili a pesca ile la fora o fa ku el pai mia e winga ile ko su ngor ko fa de a fa fe pa fai e kula I mai fa malo a solo ia le fa malo pai mia fa wa de mia o no fa longo o mo silingia ya le sunga la ulima oloma bele la to vaenga a tu le mai le fa malo le fo ale fast o le ala tau me fai le lafo lea ia lau mani tali whaali ali ana po a fai e tu le mai le whaatu tuanga ma le pule le tunu ue whaasoa ai ma whaatu se whainga malo fau o le tali whaali ali ale malo o le fast e wha mangalo e talepe le lafo mato I fafo io wha mangalo le palmia ma le sa ave ma le palmia ma ma la tona mai le nei lafo ia o pe o le si kule ke fa fesile ai o le a fai la e ka mo mai si le va nga ke pa u si le va nga le sa le la ka mo me ko fa le o ai la mai e si kula nga e ku so la ko fa le wa ave le pa sa le pa le pa u ke si fa nga pa lo ka e mai e ku mai ka ko la ku malo e fa wa u le mele ai fa fonga mai la o la tou le o le o toi pare o le o toi fai pule e fa tu le la fo le ale pare bia mala na vanga fa le chapipi I fai pule nei e ta apelo lo no winga la there are no longer members of parliament e leo I la tou ni sui alo I o le parlemene leo ta ape io ai la fai ile su le facilite le ale na tu la mai la o sui fai pule ile pa inga fo o le pa inga fo lo sful mal fitu le na ele ia a fear va inga fo le ile mele tu pule o to ese o la to tofi to ese to manamia ile pa inga lo sful mal ono los futas ia o mau mai ya o ma wa ku e ba na le ngalo savia okay a wai foi ngalo wisi kama mo foi koko wa maku I winga I faso ai au mai ya I pu ele kala feunga ma le kala fengai e so nga kala fo ai lunga mo ya ka ko le ai ka ma le ku fafo ai ya pu foi fa nga kama fo ki ka lo ka ma lu ya la ko e pa mi ai ma la vanga nei samo ya au pu ala fo ma faso winga ka ki lo ku ele manguia na ta foi o songa kua le pale mio yo na fsilingia va tu le sauno ya ke vai puilunga ya si le ai ngol pale mio o so mai ngai mia ai pu a yo ko inga lang fanga lo ngai mai ma wo kai me sa oi lo sa wa ngai lo vale yo na vale kasi la makang kau pue mau mai ka ngaka le ngao ngai ka mai me e kong yak vale kasi o polu vale mele yo e boa essa quero fazer na cuia le mamá vale mele ka que ya vale mele que tá caro o mai ele asoiva ya asoiva le masino fo wa o mea mai e mai ai fai kionga ma upu mala fonga isi e a fifi uma da soiva le na lila o ai ya le fai nga maro la kula mai ke foi kula mai ko inga o ia wa fifi mai me umai ai foi kula mai fa o manga lo mai ngai ia ka ko ngo fo le ka ko ko ia lo kam ia le na o ia fa so se ve ka ko lo ai funga ngai o ma ko ma lo i o tau pe a mo sia va ia va lo fa tai tele lava
Ia va soi foi. Oi, fa tai tu ainga. Ia wa fa fonga la me la tu tu fa fonga la tu tu ai. Ia. Ole fa tal no ngamba olo na po na ta u el to fa ya olo pol tlenga le va polo. Ile tai milen na fa ta ape ile parlemene le so lulu. Ia. Na luatu ai malona nganga mama ile la filoa i fa ta lo fo mafusi mal parlemia. O lima fatasi e sisi lunga la lima. Ole vasili ya olo. Ole a se tala le parlemia ya to. Fa mai olo. No ol watu ma te fatalofa. Ma fa filo im fa ftai ya i o matu le pa inga. Molona soifua tautua ya Samoa. Ole tala le parlemia ya te ia. E si tala le parlemia na fatu ya te oe. Tali olo illa tal nonga mtapuala. Sao no mai le parlemia ya te. Ma uptu sa o iolo watu fa fonga le tunu. Wa faisi o vavi vavi. Sa tau nei whātalitali, no mana o te fo i mai I nei le HIPP, au te watu se tūlanga le lei te tautua ai. Io, e whatu olo le ai. Sa nofo lama whātalitali au tamai, na whai I le paremia. Lea o tau nuu lau wholfolanga no whatu e te oe le I uma le paia ingal nei lo sfulu ono, wa auta le pēr lau whai ngā, lau pāti whau whai. Ia lea o tau nuu upo olo. Au mai ia la auli. Savali e se mai la auli. Savali e se mai le sa whaapito. Savali e se mai ma le ftalenga ia le tinu. Wa se sila ia. Ia, whamai la ia lea. Na umala ia lea ma la whaatalofa ma la lulu lima. Fusi fo il palmia. Lalu il palmia na silingia olo po lason tal tununga. Ia tala olo len whamai. Ua popole ma ua fefel to ina. Ia. Ua popole. Ia. Se me ko ingal tanga o. Ele ngia upu ia fa to upu olo o ia fa sa no na po. Ko te ko inga ia o va ku mele o kanga. Ai alwe. Ai mai lau ale sa ui mai ai ko ku mai le le. Ai le ko ku mai o mo ko vai a o lunga ia wa vai o ai berna voi a tamas sa o ia no tua. Saule tala fa mai ai. Ala fa la ve so kele la wori I le mere foi. Talo fai. Ya tia u foi la to ia to ainga. Au te lo fo fo I le to ina. Wa le fo yo na so le mota mai e te lo tu lava. Wa amata na ona fasifa le la. I lana sa noanga ma tau feto I fo le tele noa mai. Ia au te loa o vai le to ina mau. Tau fo na mau sa na malolonga. Ma ia iai se taimi enjoy ia na se leni o an investment o lona ainga o lona to lua ma. A se ila fo le ula. A vande isi tangata ia la tu te fia le malo. Ia ma se iai fo se swinga le vainga. Au te loa, ele ia sisi o mai malo, e wha atu I lalo mwha leanga sisi me lumna. No, mea mungia. Ore, e sa le leia sa ngā sa mea. Iei fwere ngau ka hinga lofa fwoi, ni fwoi kamao lea kungu. Ua kele fwoi, nga fwoi sao ia Samoa. Ai fwoi me leo le leinga whai e ko inga. Ole kau kuar ko inga kele me wasui le ku o e sa par me ngi lo ia sa ole mau te tonu na le sa fai ai o fa kasi ma me pongsa mali e o fa kasi ma pongsa ia ona o le o sa o tato telefon mai sa mo o ia fole le ngana pertania ia usi mai lo fa tai tu ainga ia fa fikai se ve manguia le alo fa te le to fa so fo ia a fai e te nofo mau pe si te seni ni usila. Telefoni loa I le 255 ono fitu fatasi. Po le e-maili courses@dynaspeak.ac.nz mo so avanoa. Tātou le tu lai fau si mai o le whaafonga I a tātou telefone ngana pertania. In this update, a key Muslim organisation is urging the government to smarten up intelligence services in the wake of an online threat to attack mosques in Christchurch using car bombs.
A 27-year-old man was arrested and charged for the pledge this week, less than a fortnight from the second anniversary of the Christchurch mosque terror attacks. Online, the man adopted a username similar to Australian terrorist Brenton Tarrant. He visited a notorious white supremacist forum and made the threat with an accompanying vow to live stream the attacks as Tarrant had. Despite the horrors already inflicted on Christchurch's Islamic population, the ease of finding it and the heightened sensitivities as the anniversary looms, the threat sat online for 2 days without police intervention. Islamic Women's Council of New Zealand National Coordinator Alia Danzason said her community was frustrated little had been done to fix holes in our security agencies. A cafe and bakery owner says asking Auckland hospitality businesses seeking the wage subsidy to compare their loss of revenue with a 6-week period earlier this year is a kick in the guts. To be eligible, businesses must show a 40% drop in revenue over a 2-week period, compared with a typical 2-week period in the 6 weeks before the alert level change on the 14th of last month. The owner of Bread and Butter Bakery and Cafe, Isabel Parsh, says in real terms that means she needs to be operating at around 30% of normal for this time of year. And if the money isn't coming in, then people are going to lose their jobs. I can't see how it can otherwise work. An investigation is underway after a person sustained a minor gunshot wound in South Auckland this morning. Police were called to Parker Crescent in Otara just after 2:30. One person was taken to hospital for treatment but has since been discharged. Auckland's popular Pacifica Festival has been postponed for a month. The festival, which was planned to take place next weekend at Western Springs Park, will now be held on the 10th and 11th of April at Mount Smart Stadium. That's news. In sport, the Silver Ferns are vowing to take it to Australia in the third test of the Constellation Cup in Christchurch. Skipper Amelia Ann Echinaccio says if the team sticks to what it's been training, it'll be successful. The series is level at 1-1. Centre pass 4:15. Rebecca Marnie is calling time on a refereeing career where she broke the glass ceiling. The 37-year-old former Black Fern was the first woman to referee men's games at Heartland level, Mitre Cup and the Ranfurly Shield Challenge. She says her refereeing career pushed her out of her comfort zone. That's sport. I'm Bruce Russell. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ike
Le anga e ula ia se upo le lo fa mo ia e le mai fai lo lo fa mo ia nga wa e lo e ma sala sala le ulo to o a me to ina no popo no se no pare lo mo to when you're in love with a beautiful woman I find the time when you're in love with a beautiful woman I find the time Ayun bang omi. Party people. Again to all the beautiful people of Savai. All the good down in there. My love. Woo. More, oi. Need some swing now. Hey. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta. Now all my Turner here. Why don't you come on and show me how you are? Hey. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta keep my sanity. Gotta face reality. Gotta find my destiny. Gotta know my history. Gotta keep my dignity. Gotta feed my family. Gotta grace His majesty. Gotta give thanks to the I and we. Gotta keep my head up high. When I reach up all the sky. Gotta know that reason why. Gotta get my bleed and fight. Gotta try to tell the lie. Gotta go that me go lie. Gotta go just I and I. Gotta give thanks to the I and I. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta keep my sanity. Gotta face reality. Gotta find my destiny. Gotta know my history. Gotta keep my dignity. Gotta feed my family. Gotta grace His majesty. Gotta give thanks to the I and we. Gotta keep my head up high. When I reach up all the sky. Gotta know that reason why. Gotta fight that lead that fight. Gotta try to tell the lie. Gotta go that me go lie. Gotta go just I and I. Gotta give thanks to the I and I. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta. Là le beau propos. Là le beau propos. Les saukaua.
I and me. Gotta keep my head up high when I reach up for the sky. Gotta know that reason why. Gotta get my bleed and fly. Gotta try to tell no lie. Gotta cook that legal lie. Gotta go just I and I. Gotta keep that to high and high. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta. So many things I gotta do. So many things I gotta do. I gotta do. I gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. Gotta do. I gotta. O te leto ki te mai tua Ia Samoa na mua Sa tanga whai na tinga le whai na tā Ai ua tau nuu le tala lele Ma ua ta ita ina ai Samoa na manai o na tangata Samoa, look what to do. Epele oe, ilo ulo toe. Olofa apae, etautina mai. E ota itai, e sababali ai. Laung banga nuu ia mana tua Na foa ina mai le atua O le ava ma le whaalo alo ia le aundoa I ese fo ia na mona Ta te whaalo i ai O Samoa na ta te mita mita ai Samoa, look what to do. Epele oe, ilo ulo toe. Olofa apae, na tautina mai. E ota itai, e sababali ai. E loto fa'amangalo, e no fa'alo ano. E le fa'ailonga tangata, e iloa ilana ngata. Mai le atua O le ava ma le whaalo alo ia le aundoa I ese fo ia na mona Ta te whaalo i ai O Samoa na ta te mita mita ai Samoa Look what to do. Epele oe, ilo ulo toe. Olofa apae, na tautina mai. E ota itai, e sababali ai. Samoa, look what to do.
pele oe ilo ulo toe o lofa apae na tautino mai e ota itai e savavani ai Samboa no watu Ia lena, le whawhiwhianga mai le whionga a pesta, le sā lio tuanai. Ia, e whanofo whi mali e mawawai ai fo o le tātou whasoa. E le nei fo i awa uli o le astona, i sa vea pesta ma le tāno awa e te mawai le sāo. Ia e. Ia ono sā i la ia. E wha mai ia le sāo nonga le sunga ia mis, la una whausia mai awa Simone Talia. Sa vea o le tali o loo i le tua. Io e. Ia. Tali i langi so tātou malo. O le tātou malo o lewa na iai. Le malo o le ana sulu iai ma tāniu whea ngai maleata. Io e. Whapena fo i wheleu mautuangi angi. Malai ola ma ngā whanga le tai au nei sale upolu. O wa uma. O le ua iai lo tātou tai au. O le malo le nāna. Valo ia e le atua ta maitai o nā whanua le atua o taua. Ai, o le malo lea o Samoa. Le fōa i le tātua malo. O le ngata le malo whale nganga. A le malo whaale lalulangi nei. E whaavai lunga o mea na amai le fionga pa ia le atua. Le wasulu iai ia le atunu atua. Ia, mana ia le fautuanga nana mai i le sunga ia misa, whaftai misa, o i le silia malana, mana i le na fautuanga. Ia, whapefo i le fionga le tamasa tuala, vui vitale kilometre, atalo whantu le tātou Polkalame, lau fionga, Peter Stowers, lo le Soifoman Ria. O tunu mafono whepulea i kaisa whatui, talo whatu le tātou Polkalame, ma lolo Soifoman Ria. Mo le sirafia le atunu, wa tātou se e le level 2 le aso tai au. Ia, to se e lai le se lau tangata. E se lau tangata e mawhaio na whaapotupoto i se no whanga e tasi, i le taimi e tasi. Mo la tau nai na miale numera le na le whatutu le tua sa moa o tasi ia mele la tau fu i tau mawhainga no ia i le so e mwhaia na ewa lau i so steimi ia maufofo i lau so soani o valu se lau tasi lua lua valu tasi o valu se lau tasi lua lua valu tasi whatalu whatu le fionga le suafa o fionga le malu masina lupe paipa masina lupe ia malau mana mea ia polau masiofa foi ia Faranika ia male au ave pasi malava le Go Bus New Zealand talo fatu tātou Polkalame loutou pa ia maulunga ma loutou malu ia whapea foi ia le New Zealand buses o ina i le Riches ia whapea foi le Northwestern buses le anga ia na i hawek ia whapena pakuranga maisi no whangana talo whatu tātou Polkalame atu tau ia malau tau fu i tau tua talo whatu i le tau whina ia loa pa mani lolo soifua manuia whaftai fu i le mafuta mai tufa a man talo lava malolo soifua manuia i lau whionga na ngaftasi whimono ia Ferretti a vei whatili talofa lava malole soifua manuia mamuelo manuia fu le nai tu ia mele teine o teine mo oe se teine mo oe ia lele nalo soifua manuia male mafuta mai fu i le tātou Polkalame i le so whabianga whabitoa lava le nei mo le atali pele li Zera Jacob Robek Levea ina ua mwhauna whao uina mai Malaysi vai ngai to ono se fulu i le se fulu vai aso o tuna i atu i le Polkalame leo
ma le milikeli a New Zealand sa whaatinoina le nā i la lo i Christchurch i Burnham ia o le ngā ruenga a mata e fou atuai le tama ma le teine tala vau i le pui o le saunga le mua le ngata le military ma le fitafita a New Zealand ei ia ai whapena fo i le tūlanga o le vasenga leo ia well done son, very very proud of you. Welcome home later on this afternoon. Be lovely to see you and some of your mates who graduated and made it to the final of the combined defense force and the New Zealand police. Very, very impressed and very, very happy and proud of you all. I wale sila me tau o te o le whaunga lea. O le mawai se whai longa o le atali. I le tūlanga of leadership, credibility, and inspirational leader. Ia, wale mana i o le nā fo i e whape o te whai atu o le mimita ma tau whailo le nā tūlanga. Aia tea o se mea ma whai o na au sia e tangata uma. Ia tātou whanau, ia pe am whai. O na iaile loto e whaatino ai. O awa noa le lei nei, e ma whai o na whaatulanga atu ai. Le lātou sāwalinga mo sa lumana i manuia mo a tai au. Ia, hawhtei le tua o toi whaola tia maile whai ngā malanga. Ia, me se fo ia o onga sa whenga iai. I nei masina o tuana iatu. Yeah, congratulations to all of you, and especially having win and to win an award for leadership, respect, and inspirational. Yo se tulanga na e whawhiwhi ai yo le langona ma watu ele whamalo. Well done to my beautiful, beautiful son. Congratulations to you and the rest of your mates that came out. Ole whamtalanga o le foi kos na o to te le e mo fo ata to o to toile to ono se fu na mata tuale so mo na tala lau tasi fo le wa na tu le ti mo nei wo ese tuai ya nei tupulanga tala vau mo na tu ainga e por kalame ma koleninga fa vai nei o le ola au ona i le fitafita ola au ona i le matanga luenga leo e le ngata le suasuina o le malosi whapena fo i ma le mawhauwhau. Ina ia pui o le saunga le mua o tangata uma lau tele, whapena ma lo lātu saulo tonga o le ola saunga le mua, ola whiwhia, ma ia ola fo i le tūla whono, ia manuia tangata uma. Ia, o nisi whatu au esere mo lātu wainga. Nā matao na tala lau tasi mai nā vātulu whaafonga. Ele masani ona moi sisi no fuanga SF pea. Ele masani le ala po, ele masani le tuyo le toninga mtamo e le maunga. Ele masani ona au, ele masani ona yaisi koleninga ma isi tulanga whapena. Ia waila ngō fiai. Ia mamatano toi fo i mai alto mai titi e lona ainga. Ile mamao kala estete mele umi o le taimi e no ese tuai. Ia, ole whaatau teinga ma le whaafoenga e tangata mātutua o leo sinia o te tai ma fita sinia o le ami o lewa na tautua ia New Zealand. I o toa inga whainga whaafika ngai whai o pea la e whai paunka a o mōkolengi o le loto tele la ma le malosi o le whaatuatua ma le tatalo atu o mātua a inga ma wome masani e ma whai o na whao sofia ai le langona e nofo pea, inu i ti ngā, inu i whaingatā, o whaingatā nā, o le soifuanga nei, i le ola whaatupulanga, tala vau o le tama ma le teine, e tā pena ai lo o langa, mo le lumanai. Ia po le ale, le whiau o le tua, ma le whaamrianga le tua, ma le sāwali le tua, mo lo soifua, i le ngata i le whaaleanga, ia whapena fo i le whaale tino. Ao se ngā luenga e tautua, ma tausi ai ia sou a inga ma sau whanau. Mo le lumanai. Atula u whamalo i mātua. Ea ma whanau na tu i nātu whaatasi i lea wha a moe. O whaamrianga lea mai
ia sei au te fotuali. Whamei whatalo whatu. Ia, ma whamalo mo le whauunga loa te li. Lord bless, whaftai, manatu mai. O, oile silea, tia seu, la wata nu tofi, talofa tia seu, lo lava le soifo madria, lo lofo iaso tātou te le I whelai. Talofatu tātou porklame a tonu le tuala, ia, whapea foi. Whatalofatu le tamamatua, ia muli pola, ia whapea foi le whalitua, ia sei aute, sei moana, I nā le pitonu o mangele. Alole, soifo madria male, mafuta mai foi. I le tātou porkalame I le so. A whatonu lava le tū lai wha. Ma malulu atu le tunu. Ia le atu ua le nufua. Ia ma wha sifo I le tātou porkalame I le so. Manatu, ia ua wha amliina lau wha fonga ma lau tāpo inga le so. Ono nisi o tutuangia le malufia. Ia ai tatalo. Ina ia wha amliina le tua. I le tātou la sia. O le tulanga o le ai ia le tātou level 2 le aso a tai au. I le tātou o le tūlai ono. I le tai au seng-sengi. Ia. Ma wha moe o le a tātou tū mau I pe ina se I o tu lisi vai aso. O si I loa I le level 1. Ia. Ma wha pena ona manui ai ia le lautele. Ma toe fo I ai ia onga ta maiti. Ia whapena fo I male tulanga. O le... Fo I ngā luenga. Tony le tuala mai I America, Los Angeles, o mai moa masilisila mai ai. Whatalo whatu ma whamuri atu tātou porkalame. Ia te oe. Masio tō fo I ainga. Ainga whiite, talo whatu, alosio, tō vio, mai nā I Melbourne. Talo fatu tātou porkalame. Talo fatu le tātou porkalame sa vema le tāno awafo I le nei aso le fionga I le tōtoali. Tofi lau vai tulu. Le mamea whamui nā. Talo fatu ia tau te nāma le ainga fo I le nei aso. Ia me se fo I le fionga le usoli. Ia po le fionga fo I a tofi lau. Upu. Tongia, o whatu tātou porkalame, lole soifo maduia, le fui vaenga le nanga ma le tautua, ale si ufongo Samoa, le sunga asu o vangana, ne mia, ia ma le fionga fui le whaletua le ulua I li I lila vangana, alole soifo maduia, teile mafuta mai. Le tātou nuu I nai Avondale, talenge alante moenga, ia ma le tausi a toe, ia ma le mamalu I le tātou nuu uma. Ia na outou silifia, outou uma. Talo fatu tātou porklame mo folo fatu foi, moe lo manuia, la outou maftanga ma le vanga foi. I le nea fiafu le fionga I tia, lua mun vai, tupuola, vau e sea, talo fatu le tātou porkalame, lo le soifo mria. Whaftai mo le taliaina o le leo le, au nei tono o lau nu, o lau tavale, ia lunga lau sao le amore tele, tono fo o lau ofisa, tono o lau tau mauta ma le lawa, ia whapea fo I ngā ruenga lo whaatino I le so. Anga le leile tua ma vale o tusa so tātou manuia, voi fale tonu a ni tala a sa vea ua le tau la ulu I lau whingalo ma lau whaafonga. Whaafo I mai, nio e te talo atu, toi whaafo I mai, whaaki ki ange I se pasi, ia na tuli mai lea ma tau I eile tu atu si. Ia peku voi se avataki sau brea, ia o upu masani I lea tunu, ia. E poto le tau tai, ia a seri I lea tu iama. O oe fo I molo titi foi tama. Tali tonu, ia au te malu ai, ma o sei ai, tulu inga fia o Samoa. Lo whangia le tua, le au whainga luanga tutofi, a wale upfolfola le tua, I le aso tai au, le la ato o se lau, ia tangata lolotu. Ia au te ufwa upe ale maua, se hawheta lao lau peleti tai au, se lau tangata, whaatele le tai se furu ta la le tangata. Ia,
o mana i le nā hawhi tā la mo o tōu lau whainga ruenga. Langa i le tau ngō fia au tō upu. Ioi, o upu le tua, o upu mailana tusi fola fola, o upu e tau ngata. Ia, e whainga o fia le wha leo, e whainga tā, o na tātou sāwa vari ai, maola ai. Ioi, pia le upu iu, ba se nuna o vātua. Ale lua amta tusi. Na o le vi a o le vā. Ai o le matua tausi ngā tā o nā mata tusi e lua. Ia na pauana upu e malepe e le whale li i o Samoa. Te ilo lo tausi le vele nā. O na ilo whala ia le tausi le vā nofo ma Samoa. Ang le mai le tua. Te utou o tupu mai o le atinu. Ia. Pe fo il whawhale upolunga i lau tau whāma lau tau whātu. Tō whala inga ma le whāutau tanga o. Ia, maua nā mea lofa ma o maua. E iau a ao mai lo tātou ta pausili. Ia, mai se fo i o nai o tātou mātua o whai ilangi le tuli ngasia. Ia, a e tuu mea lofa nā mō tātou. Tausi ai lo tātou vādu lofa mō tātou ainga. I le soifuanga nei. A uli ma le pae peo na masini ai le whaarupenga ma malu ia te utou. O tamaitai o le tunuu o aunga whapae o whale tua matausi. Ia masawao. Ia o oe ale nā. Ia e leile tua iu. Tua fwoi tiu te masani mo tau whiwa alo whilima. Whamria le whanau le toe tari watu ia o onga le vasi fau. Malu tia fwoi lo lātou soifua. Ia maawana i toe sa valis tamai titi i lalo i ona lo whiwahe. Ua kele kupe u kako moa. Whata waise vau ta maiti ma lātou tau mawha. Ele ngā te le nā. E wangi koe maa lili se kamaikiki i se potu a onga. Tele tupe o tātou maua maala ngā manuia. O lo mawhai o na ufufu i eile pātu o le ta maititi ma ta au ilo na whata ia malu puipuia ma ia mawhana lo na tino le whala atu la lata i le vai taimi o le tau malu lu. Ia, na i o tātou ainga, wō me masani o lo whaafonga, ma sila mai moa mai lunga le api o fōlinga, ma le YouTube channel, i le lalo langi atoa, o whea le tafa le atunuu, o whea le matawhanua, ma le si uwhanua, o whea foi, ia le whangatia lo e ta seu ai o le sa ilinga maloa sa moa malana whanau, maana tama whanau. Ia i le lofa ma le whaamalmalunga o na ao i le lau loa o le tātou tunu. Ia, mai se whamatalanga, o so malas, so ni ai, ia, whaau pēr le nei tautua, nei au nanga i le mamalu o Samoa i le ngata i le nei tunu, ia ai whapena fo i tunu u e fio le lalurangi, ma so se tafa o le lalurangi. Whau mātou la o unanga mala o tautua i le pesele nei a le puni a la waa. Whamanui atu ai i le pa ia mawalunga o le tātou o tunu. Mai e te nei ma le polokalame sa vea ma le tāno awa. Mangalo se leo i a manui o tele lo tātou o tunu. Whaasoifua ia ma ia manuia. Well, folks, that's it for me. Thank you so much for spending your afternoon with Severe Pista L. Harrington Levere. I sure did enjoyed your company. I hope you did with mine. And looking forward to seeing you next week, same time, same place, right here on the Voice of Radio Samu, 1593 AM, here in the city of Auckland in New Zealand. And at the meantime, I leave you with one of my favorites. Rosalina by Punyala Va'a. Have a great evening. Soifua Ma'iamanuia. Ai mea uma ile alofa Walai ona Faiale neita alonga Atoa malene
Taro faya ilato Mamo omo onga Simanu Anga Mawayolato Wala Talofa Wale Taulaula Tofanonga Talofa Wale Taulaula Tofanonga Oh yai Oh lau tupua Fai mai ua oti ai Oe na mua mua Alo selo e se fu No male lua Male taula I tuela fima tua Tau ia ia e mana tua Le valo anga alutina ia ita ua Le nei e uma te aina o la tua O te te mai tua O uno foto atasi ma fau fau ngai wa sau tua lasi le alo fahe mo oe wa pei o se mai Awele lai se iangi mai si o le o e tafia falongo iai la upele ea o ofea o e ai Lalo langi pua o amale manunu Wa sola le la fa sulu sulu Unai o foli ngai Wa mo atu Be ana e la talata mai Se fusia uma e fai mai La upele ea Wasili o eleva ai E moni ai o Solomona o vai e telele tineia le lofa e sole sami ma le au e fe tafeai Le timu ngai se ito mai Wa o ngala lai le fia inu mai Fai mai e so tala
po o a upele ai Lolo langi pua o male malu Wa sola le la fa sulu sulu Unai o foli ngai Wa mo atu Pe ana e la Talata mai Se fusia uma e foi mai La upele ea Wasili o eleva ai Le masoninga a oe maita Lau pele e ai le whanga luina O te te wina Pea oe isi o ufatu O nā puna wao si o tau langa O mea lelei ma mea leanga Ua le sawai So o se tangata The world is cold, the world is gray You turn the sunshine away You will never know an empty heart Till once more you're close to me As close as we can never be I'll be longing to hold you again Langi pua male malulu Wasola le la fa sulu sulu Unai o foli ngai Wa mawatsu Pe ana e la talata mai Se fusia uma e fai mai La upele ea Wasili o eleva ai E whaingo fielo o langa, pe ale leilau wha Peritania. Ua te tala ina nei awanoa e te lesitala ai le Dynaspeak, mō lātou Polkalame Certificate in English Language. E se fulu lua i le se fulu lima i tū lai le vai aso. E whai aiwa se ngai a o ailenga ngana tautala, whai tau, tustusi, ma le whaalongo. E iai fo i tū la whaopopo, e te whai online. E le aise te tongi pe a whai e te nofo mau pe si te seni ni usila. Telefoni loa i le lua lima lima, ono fitu whātasi. Po le e-maili courses@dynaspeak.ac.nz. Mō soa wanoa. Radio Samoa. Taslima e watolu amo. We're back again. With the local boys in the house. My man Victor and Fanu. So night, so night, so night, so night, so night, so night. Yes, we're back. Have something coming to one. Build the lion in his den. Double back, double cross me, double talk, double up, double dodge, but I am a double piece. High and dry, brought with danger. I-4-9, high time. I live my philo via I, young raise. One eyebrows, not bad an eyelid. There's faces, loose face the fact. Throw up in somebody's face. So night, so night, so night, so night, so night.
so mai, so mai. Give me the time, don't cry. According to my situation, you are the love of me life. Your beautiful eyes light up me paradise. From a small island with lots of light. Put a quarter to the big pond. Do somebody proud. So play along and play fair. Play for time, play it right, play the game. Don't gonna play real like what you're doing. Then put your hands in the air. I'm a ghost of a chance, but now you're bachelor girl. A good time, go, don't give away, don't give me that. Make a goal or something. Through fire and water. And learn the golden rule, then you'll know what to do. Come on. So light, so light, so light, so light, so light. Get the message, deliver it. Then make somebody better luck next time. With any luck, take a fall off. L-O-N, Lilo, do something for love. Lost in admiration of me, love my dog. Loud and clear, I must love you and leave you. Platonic love, you know that's what I mean. But spiritual love is what I see. But if you don't like it, you can love it, girl, you're in my world.
Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Langona o le tino le petia ia Holanga nei Le aioni mea le lei Le fili le fia le lei Tau ma fai le petia Mase ma futanga le le male Fifia Nga o wewe fili filia Logo loto na uno tai Mana tu malangona le alofa fa au Sofia fia Suma ea le lofa na mama o iai Malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai Suma ea le lofa na mama o iai Omanatu malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai She got me hypnotized with that pretty eyes So probable, make her grow my cry When she blow me kisses, she got me thinking She'll be mine forever, baby, leave me never. I hate to see you leave, but I love to watch you go. Oh, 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 girl, have mercy on me so. Oh, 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 girl, have mercy on Mr. Lowe's. Hold me close, watch the moonlight glow. Suma ea le laufa na mama o iai Omana tu malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai Suma ea le laufa na mama o iai Omana tu malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai Sa pushir maru na pong sai long na lona be war over the my lay nga sunga seu ke ya kya ulingi kwai nga le songo ke le fia unga ya sung. I'm your Polynesian lover. It's time to discover a sex experience like no other. To get you in the mood, to make you feel good. Slip and slide, come on and let me ride till the morning light. Malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai Suma ea le lofa na mama o iai Omana tu malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai Awe watau pelo fatu Langona yo manatu Se baby au te alu wana o lo fatu Ni fai mani avenga e mama faya te au Le lofa le mo oe wana o oe le fatu Yes, we are for my sake. I got you left farm on my day. Fat ma, you I ill out. What ya be I in there? Go for my love, my show for your family. Oh, few for eating in me on fat card. My air, lofa na mama o iai Woman na tu malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai Suma ea le lofa na mama o iai Woman na tu malangona uchema puai Uale mafai le file tau mafai Langona o le tino le petia iai
tell me what is going on. The pain of being holding against me, feeling that what is about some reason why this pain forever. Because the love I give so tender. Could you possibly pay my love forever? Loving you is like a song that I replay every 3 minutes, 30 seconds in every day. In every chorus is written for us to recite a beautiful melody. In this update, a call to keep calm and keep distanced when people head back to the shops tomorrow morning. From 6 o'clock, Auckland will be in alert level 2 and the rest of the country level 1. This is welcome news for shops in the city of Sales, which can now open to customers. Retail NZ's Greg Harford says most retailers should be able to open at level 2 with social distancing. If you are heading to a mall, I'd really encourage you just to be patient and, if you need to keep your distance from people, please just be understanding of that. New Zealand declared no new cases of COVID-19 in the community today, but there are 9 in MIQ. 8 arrived from India and 1 from the United States, all tested positive on day 0 of their stay in managed isolation. The Ministry of Health says it's also not uncommon to see some of the day 0 cases be reclassified as historical cases. All 9 positive cases are now in a quarantine facility. 6 previously reported cases have now recovered, bringing our total number of active cases to 71. Auckland's popular Pasifika Festival has been postponed for a month. Pasifika, which was planned to take place next weekend at Western Springs Park, will now be held on April 10 and 11 at Mount Smart Stadium. Auckland Unlimited head of major events Richard Clark says the festival can only go ahead at alert level 1. Even though the Prime Minister indicated Auckland may move there next weekend, it's not guaranteed. Mr Clark says changing the date gives Aucklanders the best chance of being able to enjoy the festival. And we're all being reminded to be prepared for disaster situations. Thousands of people were evacuated from their homes after a magnitude 8.1 earthquake near the Kermadec Islands yesterday morning. Canterbury University disaster risk expert Tom Wilson says New Zealand is highly exposed to multiple disaster hazards. Mr Wilson says it's a good time to think about what you might need if you have to evacuate. He says that includes knowing what you'll need for any pets, making sure you have your medications and important documents like passports. That's news. In sport, Australia leads the Silver Ferns 29-24 at half-time in the 3rd Constellation Cup netball test underway in Christchurch. The NRL has halved St George Illawarra playmaker Corey Norman's fine for his involvement in a street fight, but he'll remain suspended for the team's opening game against Cronulla next weekend. Norman was originally fined 20,000 Australian, but will now pay only 10. He could yet fight his one-game suspension with the NRL Appeals Committee. Sri Lanka's clinched a 43-run win over the West Indies in the second 2020 Cricket International at Coolidge to level the 3-game series 1-1. Making 160 for 6 batting first, the Sri Lankan spinners then combined for 8 wickets to bowl out the Windies for 117 in 18.4 overs. That's sport. I'm Joe Gilfillan. Betul, amo.
Mulera faina enough for my silver too. Tele upumatala wa Italia.
tolu amo. Radio Samoa, kasi 5 amo.
come in the shower. Me back off me pants and me pull over. The girl drop the sofa, she bend over. Me just dock the ship and drop the anchor. The girl she a scream and a beg and a holler. I said the man rock a push it little further. When me push it little further, she ball for murder. At that time you know say it's all over. So 999, I murder on the bed. When time the bad man pushing me third leg. The girl she a ball rip off the bed head. I take she to a nail, then rip up me spread. She a scream, she a holler, she a ball, she a beg. Half sip a Viagra, a stud 100. Me looking at she eye and see the water shed. At that time me know say she dead. Sili o ngavele akia I ikua Osi o lewa pe o sisi pika pa Male pe ile au wala wale au nga E pe o le aso e kase sa mole o sola Mure bangu mo wale noa O loo tu mau pea popolenga o le uti uti o le suawai, I le tātou pito o Aukilani. O le mafua angalea o loo tu mau ai pea tu la fono, mo le whaasawina o le suawai. A o whaanga solo le tau vevela o iai nei, wha mole mole, ia tu mau ma le wha tau tanga le whaonga aina o le suawai, ai mai se lava whafo o le fale. A whai e te mo mia tele le whaonga aina o le whanga au, ia mau tinoa e iai se whaangutu trigger nozzle, ma ia whaavave ma pupu le taimi o le whaonga aina. Mana tua, o loo whaasa aina bear sprinklers, po o whanga au fui tonga la au, I le fale. Mo nisi whaamatalanga a toa o ia inga o ia tū la fono. Tangai I le watercare.co.nz 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Você tá na
Tell me cuando, cuando, cuando you mean happiness to me. Oh my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day is in my lifetime. Let me show you the way. You are drawn behind the veil. I can walk 10 moments more. Tell me cuando, cuando, cuando. Say it's me that you adore. Oh my love, please tell me when. Tell me cuando, cuando, cuando we can share love divine. Please don't make me watch the king. When will you say yes to me? Tell me cuando, cuando, cuando it means happiness to me. Oh my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day is in my lifetime. Let me show you the way. You are drawn behind the veil. I can walk 10 moments more. Tell me cuando, cuando, cuando. Say it's me that you adore. Oh my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day is in my lifetime. Let me show you the way. You are drawn behind the veil. I can walk 10 moments more. Tell me cuando, cuando, cuando. Say it's me that you adore. Oh my love, please tell me when. Oh my love, please tell me when. Oh my love, please tell me when. Tasilima Ivatolu Amo. Radio Samoa. Lema fa yona o tal fobi se ia fa ata sima o
sina i le mawhawhau. I ta whaonga o le awhi le malu mai o le sau. Ta whia i lo so wha mao ni ne i a wanga i tuina nau. Darling, look who I love for boy, look to who I'm out. To my mind, sitting on my mind. Taula itu, seti sa ili mai. Lo mana vea, o itawa fia mai. Oh, baby, love fight or don't, seti tantala mai. To my mind, sitting on my mind. Taula itu, seti sa ili mai. Lo mana vea, o itawa fia mai. Oh, baby, love fight or don't, seti tantala mai.
Till malo man. No sippy may maukway po ngay kweres nila weta si taul masingi pa may feelung alay nga pa sa snipin ne makpinsi reveal my say vil my ulo tas limpas palima don't you pull wala hapo na pa sing ano lang man mo
all over Samoa. Waule ne yo kas futialu, awal suia lingila waule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo, Radio Samoa, Vivela A.
pelepe o a e nga mu se o fa eva e esa os kama fa eva mu ele e eva sole wa ile musica se di kau la lo le mimika aua le fa yo mawinga ele pia o le toya sole wa ile musica se di kau la lo le mimika aua le fa yo mawinga ele pia o le toya. I got it popping up for show. Get more to the game. Switch the name, Lil Mikey be the name of the game. Hustle up, boy. I'm still up and up for show. Place the top of everything, and I'm ahead of you. Somehow suckers call me out like they wanna know me. Hold me, please. Bow down on your knees and hit me up, cause my vibe is tight. My middle finger has a lace style when I'm up, dude, doing what he do best. See them, it's soaking tramp. That I suggest you lay low for a sec. My tap Mac, I poke spit needles through your veins. Is elite, don't confuse me. I got a mind of a genius that I spit freely. Straight dealing, if you know what I mean. This is my hustle game, boy. What? Thought you knew. Sole wa ile musica se di kau la lo le mimika aua le fa yo mawinga ele pia o le toya sole wa ile musica se di kau la lo le mimika aua le fa yo mawinga ele pia o le toya. Get a record, Lil Mike, say poco mai. We cook in musica, master Sony de wayai. Pretend they out there, money take us out for ai. Artama in mimika, wow, they lopo for oyai. Music so fine, must step power LY. Okay, me home malaba, 685. Te oyai 1 2 pakalua pepo fua. Lele ua kau ile ua sa sai la papakua. E mai ile musica e ole pelo se eu fica. O sol meio le mica ku le que yo mai ila. Te yo Mike bad enough. Fa emo ile wila fa fica ila pursila fa fica. Ule usa wala fa ya we. So ang se ikaw fa yo sa kuin mo e mai oi. Sole pa ile musica se di kau la lo le mimika aua le fa yo mawinga ele pia o le toya. Sole pa ile musica se di kau la lo le mimika aua le fa yo mawinga ele pia o le toya. Yeah, Kayla Records once again. Bad enough, Master Sony and myself. It's your boy Lil Mike, 685. We holding it down. Check. Woo! In this update, many businesses are frustrated the Prime Minister did not go further with COVID-19 alert level changes. The drop to level 2 in Auckland tomorrow means bars and restaurants can open their doors, but numbers are limited to 100 people. The Restaurant Association's Marissa Bidwar says it's good people can dine in again, but there are still some things to navigate. There's still the restrictions for Auckland where it is the single server, tables are separated, and everyone's seated as well. Victoria's hotel quarantine workers have been told to prepare for international arrivals to resume as soon as next weekend. 3 hotel quarantine sources have told media they were told flights would resume imminently, possibly as soon as March 13. Passenger flights have not landed in Melbourne since February 14.